Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan laqkhaq yawduima-aer caer nya. Aqjeq mirnae nga laer aernar, haeqgar Miqyaer nae aryamq bifnaeq laf-eu baqdanae gar aqyuif aqnyir nae-aer parya dzoerlar-euq mirnae, nymrcif aqgeu jeq-eu aryamq nga laer aernar, yaerdawq khawf-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir nae-aer dzoerlar-euq ma. Nymrcif-aq, ngar ghaq bif-eu maqngeur de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-aq, arsanq laer kur ma. Gardeuv yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrluf ma. Nar nymrcif-aq, ma-anr mirkhanq paw jawr-eu saqlaq arpaq ceuqmuiq-anr ghaq bifnaeq laf laer kurtaq-eu le. Nar aqyawf aqgeu jeq-eu garkawv nae ghaq biflar nga laer aernar, siqyoeq saeq-eu garkawv, aqdui ha ghawqmya ghaq yagaq haw-euq paq siqyoeq saeq-eu khoer, garma-anr ga-ir-eu maqngeur nar, haqlo lo yar ga-ir-euq. Aerlawr khawf, nymrcif-aq, aqduimaf siqyoeq saeq-eu aer-eu teu, shiqshaq paw saeq-eu laf maqngeur nar, saflar paw saeq-eu laf laer aqdui ha dzawgeuf lar ma. Aqdui ha siqyoeq saeq-eu laer aernar, ghawqmya jeq jav mae. Nar teumirnae nymrcif aqgeu jeq-anr tafler nae maqngeur nar, aqjeq-anr saeq gar aer nga laer, aqdir aqmar siqyoeq saeq gar ja nga laf maqngeur nar, aqdui ha nae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae daef-eu mrshar-euq jeq-anr aermawf nga laf laer dzawgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir-or, haeqgar uqshoe ba gardeuv-anr aqdui ha nae haw-euq dawqcar, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq laer nga lawr. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq shar-eu teu tiqpov maeqnaeq laf laer sharler ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawnymr nymr laer teumyav Jarlif ardeuv teumyav deuv zmq-anr nae, teumyav dawq zmq-anr nae, dawqtawvluf aqdui ha sharpar ghae-aer jeq nyaef dzanq taq-awr nae maqngeur nar laer, kaf dzanq taq-awr nae heumyav ni bifnaeq laf mae. Haeq teugar deuq Sanqpaq Yeqsur nae shar-euq maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq teu aqdui ha Miqyaer-anr sharpar ghae-aer jeq, ngaeqpar ghae-aer jeq dawqtawvluf byan-awr kuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae, haeq teugar teu aqdui ha guiqlanq maqshar nya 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 maqngeur nar, guiqlanq shar teu aqjox shar laer noeqluf-eu jawr nar, Maqtaeq deuvma 6 teugar deuq-anr haw-ir-awr nae deuvzaq ghoe nae nga. Nawr haw-ir nae, nawr gui nae, nawr noeqtaq-awr nae shar nya mae. Nar, aqyuif aqnyir haeqgar deuq-anr dawqcar teu bymr-anr arbar janr-anr taq-euq teugar teu nar, dzawjir-euq yawbui bui ngae nga. Dzawjir-euq laer nar, aqgeu jeq dzawjir-euq, yaerbof dzawjir-euq, tsuif nuv khof beu, tsuif nuv khof beu, mirnan nan dzeurlaf-euq ngaqsiq, ngaqsiq-anr danqbae-awr nae dzaw maqlawr, yaerbof ABS 3 hawr nae 6 teugar teu lawr. Nar, haeq tsuif nuv khof dzaw le mirnae tsuif nuv khof-aq yawbui bui jav nga. Yawbui bui jav-eu teugar teu nar, dzawjir-euq yawbui bui nar, ngaq ha nae sawr taq-euq lof dur nar tsuif nuv khof 130 ghaq byanni dzawjir nga laer heulof-aer sawr taq-euq. Dawqtawvluf dzawler nae dzawjir nar, nar, teugar hawngae aqdui ha aqkaqzaq, or, yaerbof-anr povtser-awr nae yaerbof dzaw mawf-eu, guiqlanq saflar paw maef-eu, Miqyaer-euq dawq maef-eu teugar teu yamawr ngae laqkhaq yawkhav cae nya. Nar aqdui ha aqkaqzaq ngar yaerbof dzaw paw ardzaeq laejae nga laer mawrlar-eu nar teumirnae, aqdui ha aqkaq-anr Miqyaer guiqlanq bifluf nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga. Nar tsuif nuv khof-aq, aqdui ha dzawjir yawbui yabui-eu jeq mae aqyuif nyir de. Aqjeq mirnae nar สถานการณ์โควิด teugar teu khawfni, tiqnan sar-aer tiqnan muiqlar luf nga. Muiqlar luf-aer teu-aq nargawr maqjav ni pyeuf-ir gar aermawf maqngeur aqyuif nyir. Narlar khawfni teunav nav-aer maqdeuq lar, maqcoeq lar, tsawrhaqzaq-anr khawfni teunav nav-aer maqdeuq lar ni pyeuf-ir nga laer aermawf-iq. Aqyuif nyir haeq gar deuq-anr aqduimaf heuyamq lafkhoer zmq-anr nae dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Teu aqgeu jeq dawqcar nga laer nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr hageuf-eu maqngeur nar, aqdui ha nae siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dawqcar cartaq teubymr khawfni nar aqdui ha tiqkawv lof-aer narhaq-ir ma. Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq khawfni pyeuf nga lawr aqyuif nyir. Nar mirnae aqdui ha gar haeq teubymr, dawqcar teubymr zmq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe nae ghaq bif gar maqle ur minav nae aqdui ha nuima jeq ter lavsav lar kar-euq laeqhmq lar kar-euq laer kurcawq ma aqyuif nyir. Gardeuv-anr dawqcar narhaq-ir ma. Tiqjeq jeq-eu tersar-anr narhaq-awq. Dawq ngae-awr dawqdzawr mrluf mae. Haeq mrdmr uryaer pilar-awr nae, yawgui aryamq bidzeur irluf. Mq-eu lafkhoer hawrghae le-awr nae, nuima pan-awr guiqlanq hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, gor-eu mqpanr nae, Miqyaer-euq baoq saevdav le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Siqyoeq saer-eu ngoer-eu lafkhoer saer, yamq tsaq ngae, nawr bi yaerluf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yar-eu yawsanr ghaq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-awr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-awr. Nawq-euq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawq-anr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaer le-awq. Hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-anr nawr oer ngae hageuf ma, hageuf ma, nawq-euq gar jeq-anr. Nawq-euq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawq-anr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Aqmeq de, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-aq aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-awr, aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nyani, heulof-aer bisiq maqngeur nar khawfni yasiq nanganr, yasiq tsawrganr bifnaeq laf-eu teugar teu yawduir maqaer muiq nya. Miqyaer aqdui ha-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf-eu teu-aq, aqyawf-anr bisiq nyani bifnaeq laf-euq. Ngar yawduir maqaer zanqler maqngeur nya. Garhu Jarlif maqgui ni Sanqpaq Yeqsur garkawv maqsiq nya ngae-aq, guiqlanq-anr maqnoeqmawr nya nya nga. Yawqha gharduq yawqha daef-eu maqngeur nar, yawqha jav-eu khoer-aq, yawqha baqdanae javlar nya maqngeur nar, yawqha laejae baqdanae javlar nya laer heulof noeq taef ma. Nar teumirnae iqnan Sanqpaq Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur bifnaeq le nae aqyawf guiqlanq bifnaeq le-eu gar, bifnaeq le-eu gar za-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya lar-euq teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawhuiq nya nga. Teugar teu baqdanae ngar iqnan keuvni ghaqbyaev maqbyaev ni jawrluf ma. Ghaqbyaev maqbyaev ni ghaq maqbaq ni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr ngae tiqjawr ghaqkhav lar nya. Yawmuiq jeq mr-eu teu ghaq javlar nya. Aqyuif aqnyir-or, haeq laer boftaq nga. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer boftaq nga. Khoermirnae aqdui ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu laer aertaq nga. Aqdui nuima maqcawv nar aryamq tsaq ngae, aqdui ha yayaeq taef-a laer. Nar, teumirnae aqyuif aqnyir haeq gardeuv-anr hawluf yawqghaq navluf-anr heulof-aer ghaq bif ma. Aqdui ha gardzaq garkawv javlar ngae tiqjawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeqmawr nya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqhawmawr nya nar khawfni Miqyaer-euq guiqlanq shar-awq. Shar ngae tiqjawr, nawr yawdoer nawq-euq daefzir keuvle-euq khoer hawr-eu guiqlanq yawdzanr khoer daeqdza haw ngae, Miqyaer-euq guiqlanq daeqdza haw ngae, guiqlanq za-euq myaqdzaeq nga laer Miqyaer nawq-anr noeqmawr nyani, hawr jeq sawrdov nyani nawq-anr bifnaeq taef-a. Khoerngae tiqjawr nawr ghaqbaq-eu khoer byov-ir-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof lar-awr nae nawq-euq daefzir teu yawshuif shuif laer ircuf gui-ir taq-awr nae, arbawq daef-eu nuitsar nae lawqkov taq-awr nae ircuf javsaeq, hawr jeq javsaeq le-awr nae, yawshuif shuif laer nuqdov lar-euq lof-aer, yawshuif shuif-aer daefdov lar-euq lof-aer nawq daefzir yawshuif shuif laer heulof-aer zurlar taef-a. Nawq-euq daefzir yawshuif shuif laer ghaq anrlar taef-a laer heulof-aer ghaq bif ma aqyuif nyir. Haeq gar heu yamq lafkhoer aqduimaf sarkir kamq gar haw-ir ma aqyuif nyir. Sarkir kamq teugar teu aqsur ghaq nae kamq taq nga laer nar, aqdi laer kur-eu ghaq nae kamq taq-euq mae. Aqyawf dawqcar car-eu paw armyanr dovluf nga. Aqkaq-euq dawq-anr nae carluf nar teumirnae, aqyuif nyir haeq gardeuv-anr hawluf yawqghaq navluf-anr aqyawf nae sarkir kamq taq-euq aqjeq aqjawr-aer kamq taq nya laer aqdui-aq tiqkawv lof-aer narhaq-ir ma. Aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur arlawq. Ngar nar aqdi laer kur ma. Arjeuq arcan nar arjawr guq. Ngaq-euq mawrdo-anr taflar nae lawr. Sarkir arjeq kamq nae lawr-iq, mawrdo aqjox jov-aer, aqjox-aer puq yaq-anr nae iqnan keuvni aqdi laer yawdaef daefluf aqjox daefluf le laer lawr-iq. Ngar nar daefle ngae nae ngaqda ngaqma Kalizaq mirnae Kalizaq lafkhoer daeflar-euq ma. Arlawr-iq, ngaqda nga laer ngeur nar khoerngae ba ngar nyir nyir ngae nae huiqlar nar aqjeq geufle le-eu laer lawr-iq, yaq nyir ngae narhaq lar mae lawr-iq. Nar saqlaq geufma laer taef-aer naeq mya le lawr-iq. Ngaqda nar Jarlif aqmur gui byaq gui byaq-aer Sanqpaq Yeqsur-euq arbar mawrkawr lafmur tov ghae panbyaq panbyaq-aer tov maeqnaeq laf khoerngae ba lawr-iq nyir nae lawr. Teungae yaqguq teungae lawr-iq, ngar yaqguq ngae teungae Tavciqler meuq nar, aqcaev mar-aer-euq daefcawv taq yaqguq yaqdeuq lawr. Aqma aqda yapir yamar dawr, yaqdeuq-anr hawsar pyur baf bi shar laer lawr-iq, lawr jmr laftav teugar yamawr mae lawr. Kav lafmur sursur laer, arjeq plastic nae kav sursur-aer yaq yawnyir nyir-aer teu, khof khof sheq guq laf-aer teu yawqghaq nar kav sur. Nar, aqdui ha yamq lawr-iq, lokeu darbeuv lawr darjawr teu lawr. Teu aqduimaf paf mae lawr-iq, samq keq laer kur mae lawr. Teu lafnoer myav janrjanr sur dov sur, ngamaf bawgawq deuq-awq yawqha nar-awq teu sur. Aqnar yawjeq maqjeq ja ngae, arnuiv lawr yawjeq maqjeq par ngar ma, arnuiv teu tiqnuiv teu ngaq paf taef-aer keuvle taq, WY lawr-iq. Tiqnuiv ngaq paf taef-aer keuvle taq-anr nae maqmuiq tiq ghaq maqjawr. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer ngaq-anr navni ghawqshaq gaq-awr nae, garma teudeuq-anr bibuq-ir naeqlaf nga laer ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui le. Lawr-iq, iqnan sarkir kamq-awr garkawv-aq heu nae-aer taf mae. Ngaq mawrdo, iqnan ngar lawnmr-aq, nuigaq nuivoer-euq dawqcar car-eu aqdi laer tsawrmyanr dov nae jawrluf nga lawr-iq. Miqyaer dawqcar jir ni, Miqyaer-anr jaceuq dawqcar khawf ni bofdov taq-awr, Yeqsur baqda laer tiqbymr bofdov teu ghawq ni Miqyaer-euq yawsaq khanqsaer huiq gar yamawr mir-aer laqkhaq caer duidui nya. Aernae ngaq mawrdo sarkir aqjeq kamq-awr nga laer ngeur nar, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu garkawv ngar aermawf le lawr-iq. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, yagur gu ya, yagur gu ngae-aq, aqcawq har janr jeq janr mawf, aqcawq har ir gar ir mawf, aqcawq har geuf jeq geuf mawf lawr-iq, yawqjeq navluf dur-aer nuima yaguq nuima pidov mir-aer lor mae lawr. Aerkhawf ni-aq, ngar nar-aq yawnyir nae nae saqlaq lof arjeq maf teugar bae yawduir ma-aer dzawgeuf le-a lawq. Saqlaq lof arjeq nar-aq, ngaq-euq zaeqzir lawr-iq, saqlaq tiq ghaq ma sheuqghae-eu aqyuif-eu saqlaq tiq ghaq mae aqyawf lawr-iq. Ngar aqyawf mae yawduir dzawgeuf-eu nae aqyawf yawduir ma-aer mawf nya lawr-iq. Aqyawf-anr Miqyaer sheuqghae gar haw haw lawr. Teulof pyeuf mawf mya laf-a nar-eu ni teutiv nawr-aq pyeuf nya ngar nae ngar-aq carcar baw nuima anr tsawrhaq mae lawr. Aerkhawf ni ngar saqlaq lof bae dzawgeuf aqyawf dawqmaeq maeq gar yawmuir narhaq le-a lawr ngae baqdanae, aermawf dawqtsuif nar, jarlif jawrnymr dawqpae par javlar-euq mir-aer heugar nae ngaq-anr teugar nuima anr-eu mirnae lawr-iq, teulof-aer yaqguq aryamq teugar bijir-euq ma laer aermawf ma lawr-iq. Khoer iqnan arsiq siqle-euq nga lawr. Garma garjer har ngeur jeq dzaqdzaq-aer maqya can lawr-iq, tsawrgov tsawrgar tsawrhaq maqpyeuf-ir naqheu nar-aq, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu garkawv ngar geur sarkir kamq mya lawr-iq. Yaqguq guq aryamq teu aqcawq nar arnuiv dawr jeq dawr jeq dawr dzaq-eu deuq lawr-iq, karaoke ir-eu teu yaqguq yaqdeuq-anr, yaqguq yaqdeuq-eu aryamq-anr mae lavcawv lar nya-eu pyurshuir burli lawr-iq, pyurshuir lawr-iq, gur aqli pawnae baoq lawr, huiqmawf mawrmawf-eu heulof ghae nuima baqdanae yaqguq yaq-anr aryamq bicawv lar nya jeq jav nga. Khoermirnae yaqguq guq ngae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Aqda Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Sanqpaq Yeqsur-anr ghaq ghoe-awr aqyawf-anr anaeq-eu taf nar, maqcawv-ir ni lawr-iq, maqcawv-ir ni laer aer heu aqjeq mir aermawf nga nar, iqnan Aqkaqyaq deuq lawr-iq, mirkhanq-anr tav maqaer lawr-iq, dawqcar car yaq laer ghae nar, yapir yaer mar dzaq mae. Khoerdzaq nar tersar yawmuiq-a jer, tiqpaf bif-aq dawr mae. Khoerdov nar tersar muiqlar jer, kanca suv nar tersar muiqlar jer laer janlaeq taq-anr nae lawr-iq. Nar ngamaf-anr haw-eu ghae, ngamaf-anr haw-eu ghae teujeq-aer hawlar. Aqjeq miqdzaq ngae ngamaf-anr bar aqcawq maq bawle jawr-ir nae, dawqcar lmqmr car-aer nar, aqdov, garjav kawq mae de laer, geu laer bafka lef mae. Aqtawq tawma nae geu laer geu-awq laer lawr-iq. Ghawqmyani puq laf ma aerkhawf ni, tov-aer gar tiqgar-iq maqya paf-ir ni lawr-iq, naef saqdaq lanr jmr teugar maqya paf-ir ni, iqnan keuvni heulof baedov laf nya-awr maqpanq-ir ni, heulof-aer daefnya jawrnya-euq heu-aq, ngaq-euq mawrdo yaqguq guq ngae, Miqyaer-anr anaeq-awr heulof-aer daeflaf-eu mirnae, iqnan keuvni heulof-aer Miqyaer sheuqghae gar yadaef-eu mya laer heulof-aer sarkir kamq mawf le. Dawqcar car nga laer-aq, yapir yamar dzaq-eu maqngeur-a lawr-iq, aqcawq nymr maqsiq lawr nae, heulof dzaq nar heulof tersar gurdav tsawrmyanr jir laer aer mirnae dzaq-eu maqsiq. Aerkhawf ni ngaq mawrdo lawnmr-aq, iqnan keuvni lawr-iq, lawrbav-ir nae cawv paef-aer nae awq bi khof puq ma lawr-iq. Aqcawq navmaqtser dzaq mawf lawnmr, aqcawq navmaqtser of kaq jav jav-aer laer bifnaeq laf-eu jav jav-aer jawr haw laf ma, baw laf ma lawr-iq, iqnan keuvni, iqnan keuvni lawr-iq. Khoermirnae, Miqyaer lafkhoer bijawr nar lawr-iq, pyurshuir burli baoq teu lafnyir bijawr nae Miqyaer lafkhoer bijawr nar aqdui ha, aqkar tiqnan keuvni Miqyaer nawq-anr bae yawshaef khanqsaer bifnaeq laf mae arlawq. Tsawrhaq yaq maeqshi-ir ngae, awr ardov dir-or, ardov dir ngar lafcaq ma jawrshar dov mir-a. Heulof-aer ardov dir laer bikur naeqlaf-eu heu, heulof-aer jawrduq bi ya naeqlaf-eu heu-aq, Miqyaer baqdanae pyeuf taef ma laer lawr-iq. Mir-aer yaqguq yaqdeuq-or, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq lawr-iq. Nawq-euq yaqguq guq aryamq teu Miqyaer-anr yawkhav khavni bifnaeq-awr damqnaeq-awq. Arsaq saq ngae, Miqyaer nawq-anr yawshaef khanqsaer biflaf-awr aqcawq maeqshi bijawr laf mae lawr-iq. Bijawr laf ngae-awq ni nuima taqhuiq lawr-iq, yaqguq dawq jir lof ghaq bif mawf mir-a lawr-iq. Yawqha navluf khoertav zaq Miqyaer jawr nae oe ni sar ghof jeq keuvle luf lawr. Teughaq hmq ma. Teugar sarkir kamq naeqlaf-eu ardov dir khawfni guiqlanq ma de. Aqyawf aer-eu nar, arhu dzeurlaf ngae aqyawf Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr yagaq-awr nae yasiq-awr nae saqlaq deuq maeqnaeq gar caw tae-euq mirnae, khoerngae yawzaq-anr ngae nae siqyoeq saef-anr taq baqdanae aqyawf naef saqdaq nae leurjmq kur taq gar maqpaf ler ni baedov laf nya ma laer sarkir kamq taq nya. Nar teumirnae aqdui ha aqgeu jeq aqjox-aer, aqdui ha daefzir aqjox-aer arsaq bi saq-aer mawf nya laer nar, aqdui ha nae saeq gar nae ir mae de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir khoerdov-aer ghaq bifnaeq mawr mya yawmuiq jeq bidov-ar mawf taef-a laer jan mya de. Yawqghaq navluf nar teumirnae yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawq saef-anr laer heulof-aer ghaq bif ma de. Aqyuif aqnyir haiq gar deuq narhaq luf yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Gar ghawqmya ghaq hawluf nga. Nar teumirnae gar deuq maqpar dawqcawq puq-aer nae maqpar puq jir coer mya nar tiqpov taef gar deuq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma laer heulof kurcawq ma. Aqyuif aqnyir haiq gar heu yamq lafkhoer aqduimaf saqlaq arpaq-anr dawqcawq puq-ir ma. Aqyawf laeqhmq taq-awr nae dawqluf mae. Nar teumirnae aqyawf ha, aqyawf nae laeqhmq taq-eu aqjeq jeq aqjox-aer laeqhmq taq nga laer khawfni haw-ir-eu laer tiqkawv lof-aer haiq gar aqyawf-anr dawqcawq puq-ir ma aqyuif aqnyir. Dawqcawq puq ma saqlaq-or. Dawqcawq puq ma de. Hawr jeq gar mya saqlaq-or. Iqnan haeq gar yaerdawq hawq-eu aryamq hmq-anr aqdui ha tiqkawv lof-aer gardeuq-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Haeq gardeuq-anr kurtaq-eu saqlaq arpaq ceuqmuiq aqyawf Lav mirkhanq-anr bae-ir siq bar sharpyaeq ma. Lav mirkhanq taef-aer dzae, hawr jeq, Manq mirkhanq-anr jawr nae aqyawf saqlaq tiq ghaq, saqlaq tiq ghaq lof-aer maqngeur nar khawf ni saqlaq geuf taq-anr nae danrtav-anr le le-aer maeqmaeq-aer jawrluf mae nar, iqnymr cif-aq gardeuq yaerdawq hawq-eu aryamq-anr gar laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqnaeq laf laer ghaq bifnaeq laf laer heulof shar taq-eu le nar, aqyawf aertaq nar, bala tiqsiq-eu lafkhoer oeqjaw jav-eu khoer tiq ghaq nyiq jaw ghaq bif ma laer heulof-aer jataq lawr ma. Aqjox pyeuflar lawr maqsiq aqyuif nyir haeq gar cantae nar aqjox pyeuflar nga yamawr taef-a. Saqlaq-awr haeq nawq-eu tsawrmyanr aqjeq aqjox le laer tiqpov haeq gardeuq hawluf aqyuif nyir deuq-anr arcuiv dzawrnaeq sher saqlaq. Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar arpaq ceuqmuiq guq ma arlawq. Ngar nar tavceqler meuq lafkhoer jawr nae Miqyaer gar anrluf yaqguq deuq lavsav luf laer heulof-aer baeluf ma. Teumirnae tavceqler jawr larkeuv nar dawqdae gha lar nya ngaeqcawq laf nya mae arlawq. Guiqlanq huiq ma. Euq nar saqlaq-awr haeq gardeuq nymrcif-aq, nawr laeqhmq taq-eu lof-aer nawr gardeuq hawluf-eu aqyuif aqnyir-anr ghaq bifnaeq mawf-eu lof-aer, nawr bifnaeq-awq laer aer ma saqlaq de gar nar nawq-anr aryamq bifnaeq-awr nae, gardeuq naqliq tiq laf lafkhoer lawr, tiq laf khawf ni geufnya taef-a. Gardeuq nymr naqliq yaef laf-eu 57 peu byan taq nga. Khoer ba ghoeq laf-aer keuv geufnya taef-a de. Nar, nawr Miqyaer nae nawq-anr khar maeqnaeq-eu maqngeur nar khar bingaeq lof-aer ngaeq-awq laer, gardeuq ghaq bifnaeq-awq laer nawq-anr aryamq bifnaeq ma de saqlaq de. Guiqlanq ma. Saqlaq sanq-anr guiqlanq huiq ma arlawq. Iqnan lof ghae-eu aryamq bifnaeq laf-awr, Miqyaer nae lavsav taq aryamq-anr ya tae milar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan nar, ngaq-euq aryamq pyeuf mae arlawq. Tiqsiq tiqpov lafkhoer yurlof aryamq lafkhoer iqnan khawf nyiq tiqpov parya tae milar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqdui ha daef-ir nyanr sarkaq aryamq lafkhoer hawngae, ghawqmya jeq, sheuqshaq-eu jeq arlawq, noeqshaq khawqlanr guv par ghae jeq ghawqmya jav lafkhoer, aerkhawf Miqyaer nae sheuqbuq naeq-eu, Miqyaer nae sheuqghae lafkhoer yadaef jawrkeuv guiqlanq huiq mya. Haeq nyanr cif nga, aqjeq nae tafler nae laeqhmq taq nga laer ngaejawr, siqyoeq laer aer nae arlawq laeqhmq taq-euq ma. Siqyoeq, siqjeq laer arlawq laeqhmq taq-euq ma. Aqdui ha siqyoeq laer ngaejawr, aqdui ha gaqhaw-eu nar, siqyoeq laer aer ngaejawr, gaqhaw-eu ghawqmya nyi jav nga lawq arlawq. Uqshoe saqlaq arsanq aer mya, mirtsaq-anr gar-ir, garma-anr gar-ir, aqgan gan yar gar-ir, khaqlo lo caer gar-ir laer ghawqmya nyi gar-ir-euq lawr, ghawqmya nyi yagaq mae. Aerkhawf iqnan ngar tafler-eu, ngar ja sawr laer laeqhmq taq-euq nar, teugar nae maqtaf nyi. Aqdui ha-euq mrjeq sarkawv nae taf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Siqyoeq siqjeq laer aernae laeqhmq taq-euq ma. Ardanqbae-eu lafkhoer arlawq ngar guiqlanq tiq shar mawf mya. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda-or, guiqlanq huiqma, nawq-anr ciqhuiq ma, ciqpoeq ma, nawq-anr ciqgov ma, nawq taef jaceuq geur ghaq, uqduq tanq geur ghaq pyeuf-eu mirnae, nawq-anr jaceuq ma. Haeq nymr cif aryamq lafkhoer nawq-euq daefluf-eu Miqyaer dawqkawq heu ngaq ha ya narhaq luf yawqha nar khoertav nuima lafkhoer gaq-ir-awr nae muiq-eu siqyoeq bipyeuf-awr, arbawq daeflar-awr arsiq siqle nyani guiqlanq bif lawr. Yawsanr Miqyaer ngaq ha tserpav birpav-awr ghovshaw nyani guiqlanq bikeuv lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghawqshaq ma. Aqmeq. Tiq-anr bae arlawq, Jarlif tiqdeuv hawmawf mya arlawq. Dawqda sanqbof lafkhoer, dawqda sanqbof 22 yawnyir 8 arlawq, ngaq gui ma. Maqtsaq maqdawr-eu siqyoeq saeq nar, shaqzanq daefdov lar-awr, aqcawq khoertav maqkhav dzaq nyani pyeuflar taef-a laer taq mae. Heugar maqtsaq maqdawr-eu laer nar khawf muiq nar maqngeur nar yawlaeq-euq siqyoeq maqngeur nar iqbax-euq siqyoeq arlawq. Maqtsaq maqdawr-eu siqyoeq laer ngaejawr, arlawq aqdui ha aqcawq-anr yawdoe aer-eu la, aqcawq-anr cae-eu la, aqcawq-anr ngaeq tmr la, maqngeur nar, pyurshuir yawkawr yamawf-eu mirnae maqtsaq maqdawr gar mr-eu la, yawshuif maqtsaq maqdawr siqyoeq saef-eu tsawrhaq nar, maqdawr siqyoeq yayaeq mae laer aertaq-euq nga. Teumirnae heugar hawluf aqyuif aqnyir deuq-anr arlawq, aqjox-aer siqyoeq saefluf maqsiq. Heu nar, aqdui haq mrjeq sarkawv-anr aermawf-eu mae. Siqyoeq laer aer daeqja taq heu nar aqjeq nga ngaejawr, aqdui haq mrjeq sarkawv heu-anr daeqja taq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nar, aqcawq khoertav khawf maqkhaq jaqnya nyi pyeuf-ir mae. Aermawf-eu-aq, khavkhav aqcawq-anr baeqjaq khoergar aermawf-eu jeq maqngeur arlawq. Nawr aqcawq khoertav nawqnae ngaeq-eu dawq khoer baoq maqjav nyi pyeuf-ir-eu, nawqnae aer-euq khoer, arlawq, nawr maqtsaq maqdawr jeq mrmr-aer daef-eu nar, khoerngae ba nawqnae aer-euq gar yawzeu baw-eu khawf, nawqnae ngaeq-eu dawq-anr narhaq-eu khawf, aqcawq yawzeu maqbaw nyi, maqnarhaq nyi pyeuf-ir-a laer aermawf-eu jeq mae. Teumirnae maqtsaq maqdawr siqyoeq yayaeq-awr shaqyanq dovlar mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui haq-euq mrjeq sarkawv-anr hawcaer ka-eu arlawq. Hawsheq, yawhuiq 10 yawnyir 13 mae ngaejawr, aerkhawf, nawmaf yawhaiq saeq-awr yawhaiq jeq yadzaq taq-euq mae. Jaqmyawf maershuir arsiq arlu yawhaiq saeq-eu tsawrhaq deuq ghawqmya nyi jawr-eu mae arlawq. Yawjeq miqdzaq ngae iqnan nawqnae lavdoer naeq-eu, aqcawq-anr yawlaeq janrnaeq-eu, aqcawq-anr myavbir bidov, aqcawq-anr binoeq shaq-euq, aqcawq-anr lavsaef-euq khoernar, yawqha-anr keuvle nga jeq arlawq. Teumirnae yawhaiq jeq yadzaq taq-euq mae jeq. Yawhaiq navluf yawhaiq jeq mrmawf lar nga arlawq. Teumirnae ardanqbae lafkhoer maqtsaq maqdawr-eu siqyoeq arlawq. Teumirnae aqdui haq saeqluf ngeur nar, iqnan aqdui haq byaer ka-eu laer aer ka-eu. Nyiq jeq ni tiqjeq siqyoeq nargaq tiqjeq nar, jaqlaer-euq siqyoeq arlawq. Jaqlaer-euq siqyoeq arlawq. Naqpav nyiq nar jaqlaer siq hawsheq yawhuiq jaqlaer aryoeq saeq-eu mirnae, jaqlaer laerma yayaeq taef-a. Caernmr maqmyan lar-euq yar hawq mrsaq-awr, arlawr khawf tsawrjeuq jaqjir taef-a. Haeq heugar nar aqjeq siqyoeq parya mawr nga nar, jaqlaer-eu siqyoeq arlawq. Laer ngaejawr, nuikhanr-anr byan-awr, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr maqngeur ni, yawqha nuikhanr, yawqha pyeufmawf-eu jeq tsaq maqtsaq khoer maqpar sharnoeq nga arlawq. Hae, yawjeq majeq hawngae aqsur-anr yamawr nga ngaejawr, Aqbyaqhaq-anr daef-ir yamawr-eu nga arlawq. Aqbyaqhaq nar, Miqyaer aer-eu nar, Saqlar-euq ya ciq mae laer aer-euq mae arlawq. Ya ciq mae laer aer-euq lafkhoer, aqyawf nar maqya ciq nya laer noeq-awr, Aqyawf jaqlaer siqyoeq laer jawr, yawqha pyeufmawf-eu jeq, shiqshaq jir-eu nuinoeq-anr byan-eu baqdanae, haeq hawsher, Aqbyaqhaq aqjeq siqyoeq ya saeq ya ngaq-anr nar, aqyawf jaqlaer lavtav saeq-eu khoer lawr, aqyawf nuikhanr-anr byan-euq baqdanae aqyawf-euq yayaeq khoertav hawngae, aqgeu jeuq nga arlawq, Iran, Iraq, arlawq, IS arlawq, Kalizaq deuq-anr muir, teugar Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-anr lawr, haeq mirnae bae khawf nyi arlawq, Nigeria arlawq, tsawrhaq 50 ghaq Kalizaq deuq byaeq-eu teu nar, aqsawr-euq siqyoeq nga. Khanr-anr byan-eu siqyoeq saeq-eu baqdanae, arlawq, aqsawr yaq deuq nga ngaejawr, Aqbyaqhaq-eu shiqshaq iqnan yayaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq nawr ngar garkawv nyiq kawv kawv lawr dzawgeuf gharduq, nawr ngar aqgeujeq siqyoeq saeqluf le. Taf saeq-eu nar, Miqyaer dawq narhaq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer maeqnan cantae nae daef-eu, par daefmawf-eu jaqmawf lof jaq-awr nae daef-eu heu nar, jaqlaer siqyoeq pyeuf-awr, jaqlaer laer ma nawr nar, siqyoeq sanr jeq tiq, Jarlif lafkhoer nar aqjeq yamawr nga nar, smrma, arlawq, smrma-euq arbawq laer yamawr nga arlawq. Smrma-euq siqyoeq heu nar, argar tiqpov geuf ma. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 25 hawr ngaejawr, tiqmir-aq, aqcawq yuqcir jir-euq yaq-anr muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, caer siqyoeq saeqtaq-eu gar Smrma laer aer-eu maqngeur nar, yarsaq-euq siqyoeq laer-awq arlawq. Smrma laer aer nar beu ardui ha caer ka ngaejawr, caer lof durdur-aer daeflar mae lawr le arlawq. Caer caer bawq lof yawmuiq par dur-awr nae daeflar-eu mae. Iqnan aqyuif aqnyir deuq iqnan heugar haeq heugar smrma laer aer-eu heu nar aqjeq mawf nga ngaejawr, naeq-euq sanqpaq maqngeur nar, naeq nae khaertaq-euq maqngeur nar, Kalizaq geuf-awr nae, Kalizaq lof durler durler daef-awr nae, Kalizaq lof pyeuf taq-eu lof ghae gar nae arlawq, maqngeur jir le-eu, maqdur jir le-eu arlawq, armyanr tsawr-aer lavcawv-eu, lavpyav-eu, ardui ha baejae lof arlawq. Teu urlar luf nga arlawq. Miqyaer-eu dawq khar maeq mawf-eu mae, maqngeur-eu jeq lawr laq-ir laq-ir maeq mae-aer, garkawv lavdov lavpyav lavsav ghawqmya nyiq dov-ar taq mawrmeuq lawrkhoer nar lawr. Haeq heulof-aer arlawq. Teumirnae iqnan nar, heu nar-aq bawrtsanq siqyoeq arlawq, bawrtsanq siqyoeq maqbi saeq-anr gharduq laeqhmq taq arlawq. Kalizaq deuq-anr bae lavluq lavsaer-eu lavpyav nar, muiq-eu siqyoeq laer parhaw ma arlawq. Aqma Yeqsur Kali aermawf geuf mae. Maqtaeq yawhuiq daeyar yawsanr ghaq jawrgar saeq-eu maqngeur te lor. Smrma khoerdeuq nar, aqdui ha tsawrhaqzaq deuq maqngeur nar, muiq-eu siqyoeq deuq saeq-anr taq-euq mae. Aerkhawf ni, haeq heugar maqnoeq maqdur-aer, nawq-euq Kalizaq armur maqngeur nar, nawq-euq yawsanr jir lafkhoer maqngeur nar, nawq-euq nanrjawr dawqpae haeq heugar bae, aqdui ha-anr bipyav ir-eu, bisav ir-eu, nuima maqgan nyani pyeuf ir-eu siqyoeq heudeuq jawr nar, naef saqdaq aqdui ha-anr siqyoeq siqyoeq yawmuiq saeq-eu ghaq tsawrhaq-euq zaqmar-anr aer-eu mae laer aertaq mae lawr. Siqyoeq yawmuiq saeq-eu laer aer ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur aer. Heugar aermawf-eu arlawq, heugar tiqpov hawma, aqjeq aertaq nga laer arlawq. Arciv hawrjeq saqya yawkhav maqmuiq nga arlawq. Hawrjeq saqya yawkhav maqmuiq nga. Nyansiq de. Ok, parle caf ma arlawq, arlawq lawr narhaq taef-a. Haegar daeyar laer aer-eu nar, aqjeq ngar ngaejawr mirtsaq heu-anr aer-eu mae jeq arlawq. Siqyoeq laer aer-eu, siqyoeq yawmuiq laer aer-eu nar, Miqyaer mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Smrma laer aer-eu khoer-aq, muiq-eu, muir-eu ghaq-anr aer-eu mae. Naef-eu sanqpaq-anr aer-eu mae jeq. Teumirnae, caer lavluiv-eu laer aer-eu nar, Yawsanr Miqyaer deuq aer-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui haq daefzir lafkhoer, daeyar-aq, aqdui haq mirtsaq heu khoertav aer-awr, smrma laer aer-eu nar, naef-eu sanqpaq-anr aer-awr, lavcawv-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Nar, muiq-eu siqyoeq laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hawr nae jan-eu tsawrhaq deuq aer-eu mae. Iqnan, aqdui haq jan-eu tsawrhaq deuq-anr bae siqyoeq ghawqmyani saeqkeuq le taq-euq mae de. Teumirnae aqdui haq yazanr-eu jeq ghawqmyani jav-eu nga, Kalizaq lafkhoer lawr. Daefjeq daefkawv maqkaq, nawr mr shar-eu ir lar-eu jeq maqkaq lawr, yanr paq ghae-eu jeq ghawqmyani jav nga laer arlawq yamawr-eu mae. Ok, navtaf tiq anq par-awq ma. Aernar, shiqshaq jir-euq siqyoeq arlawq, shiqshaq jir-euq siqyoeq laer par yamawr-eu nga. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 8 ghoeq tser-anr bae ngar tiqpov par gui ma. Shiqshaq jir-euq siqyoeq hawr nae guiqlanq saflar-euq siqyoeq arlawq. Shiqshaq jir nuikhanr-anr taf-euq siqyoeq, Yawsanr Miqyaer-anr taf-euq siqyoeq saeq nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yayaeq taef-a laer aertaq mae arlawq. Iqnan, tsawrhaq myaqmyaq nyi nar, shiqshaq jir taf-eu laer ngae, uqshoe aer-eu lof-aer, yawqha daefmawf, jawrmawf, jaqmawf-eu, yawqha pyeufmawf-eu jeq taef can tae-awr, shiqshaq Yawsanr Miqyaer taf-eu laer ngaejawr aqjeq nga, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer bipyeuf mawf-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr bae aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui ha aqgeu jeq siqyoeq saeqluf le laer arlawq, par haw ka-eu haegar yawnyir ghoe bae aertaq nga dawr. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev nyi yawmuiq jeq mrkaq-eu aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Khoermirnae, kharyaef lar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq ka-eu, jan-eu jeq lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu deuq-anr aqcawq navmaqtser yawmuiq jeq mrnaeq ka-eu arlawq. Haeq heu, Yawsanr Miqyaer paw taf-eu siqyoeq laer ngaejawr yawmuiq jeq anr-eu arlawq. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq nar, ghawqmya jeq pyeuf-eu mae laer jeq nga, ghoer gaq-eu jeq arlawq. Ghawqshaq ghoer gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, siqdov-eu nar yawmuiq lawr mae. Haeq heu yabi siqdov le nga arlawq. Shiqshaq jir paw-euq arsiq nar arlawq, buq-ir caer nya jeq. Shiqshaq jir bae taf-eu jeq nar, mirtsaq-anr taf taef nga. Mirtsaq-anr aqdui ha yayaeq nga arlawq. Nawr aqgeu jeq nuikhanr saeqluf-eu la, yawqha pyeufmawf-eu jeq taef saeqluf-eu la laer nawr heu nar-aq, shiqshaq jir taf-eu jeq. Aerkhawf guiqlanq saflar paw taf-eu jeq nar, Miqyaer gar nae tafler-eu jeq arlawq. Saeq ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha-anr siqyoeq arlawq muiq-eu jeq bi keuvle mae laer aertaq-euq mae. Parhaw caf ma arlawq. Navtaf siqyoeq tiqjeq nar, yawtsaq yawdawr-eu siqyoeq arlawq. Yawtsaq yawdawr-eu siqyoeq heu nar, aqjeq nga laer par ngaejawr, Hawrsheq yawhuiq 10 yawnyir 12 haw ngaejawr, aqyawfmaf-anr ngar aernaeq-eu, daeyar yawshuif caeqpar geuf-awq. Yawtsaq yawdawr jeq kapar-awq. Ngaq-anr ghoe-eu lafkhoer ya-euq guiqlanq yawdzanr deuq yaeqdzaq-awq. Miqyaer jawrpaw pyawq-eu aryamq keuvlar-euq siqnya-awq. Nawmaf jawrgar ngar oekeuv-awr, guiqlanq yawdzanr saevdav naeq ma arlawq. Kof hmq tiq hmq nar, yawtsaq yawdawr-eu siqyoeq arlawq. Yawtsaq yawdawr-eu siqyoeq laer ngae jawr, uqshoe aer lof-aer, Miqyaer jawrpaw pyawq-euq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq daef-eu heu nar, yawtsaq yawdawr-euq siqyoeq pyeuf mae arlawq. Yawtsaq yawdawr-eu siqyoeq, nar hawr nae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq, Miqyaer gar lafkhoer nuima pi-eu jeq, heu nar, yawtsaq yawdawr-euq siqyoeq pyeuf-eu mae. Navtaf Jarlif tiqdeuv par-awq ma. Yaqkov-euq lafkhoer hawngae jawr, tsaqler dzoerler nyi mr-eu tsawrhaq deuq nae tsaqler dzoerler-euq siqyoeq saeq-eu gar yawtsaq yawdawr jeq yayaeq taef-a arlawq. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq yawtsaq yawdawr laer ngaejawr, aqgeu deuq aermawf nga ngaejawr, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq nar, yawtsaq yawdawr mae. Teumirnae tsaqler dzoerler nyi ya anr nga arlawq. Yawtsaq yawdawr-eu tsawrhaq deuq-aq arlawq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf ma, Miqyaer yaq ma laer aer-awr nae, lavpyav lavsav yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf ma laer aer khawf ni nga. Teumirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-eu nar, muiq-eu siqyoeq pyeuf-eu nar, cawla-eu mae arlawq. Iqnan nar, saqya heupaw mawrmuiq paw jer, yawkhav maqmuiq nga, lar yawkhav navtaf tiq hmq, shiq hmq tiq hmq nar, aqjeq siqyoeq nga laer ngaejawr, bif-eu daq-anr siqyoeq arlawq, bif-eu daq-anr siqyoeq, bif-eu daq-anr siqyoeq heu nar, aqdui haq, 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 6, 7 bae tiqpov gui ma lawq. Ngar aermawf uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq taef-a. Khoermirnae, aqyawf ghaq yawf damq-awq. Nuima maqkeuvni damq-eu maqaer, aqcawq aer-eu mirnae damq-eu maqaer, taqbi pyeuf-eu. Aqjeq mirnae aer, Miqyaer gaq-euq mae. Nawmaf yawqha gharduq khar lof-eu jeq tiqbyan ni javlar-awr, aqcawq-anr cawba naeq nya-eu gharduq ardzaeq khawf tiqbyan ni javlar ni, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bif mae, bif nya mae. Haeq gar haw ngae tiqjawr, heupov nar aqjeq nga, bif-eu daq-anr siqyoeq arlawq. Bif-eu daq-anr siqyoeq heu nar, lafkhoer nae nawr aqjeq bif luf le, aqjeq damq luf le arlawq, nawr damq luf ma lor lawq. Haeq heugar-eu uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer yaeq-awr, ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yaeq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqyuif nyir deuq nawr aqdui haq uqduq tanqnymr le-awr nae pyur daq-anr keuvlar nar, aqjox janr nga ngaejawr, aqyawf-awr pov mae arlawq. 100, 500, 1000, 20 laer lawq. Haeq heugar heu aqjeq mirnae aqdui haq siqyoeq ghawqmyani maqsaeq-eu mirnae ghawqmyani maqyaeq-a yaeq nga laer ngaejawr, ngar ghawqmyani mawr haw ma arlawq. Uqduq tanqnymr le ngaejawr, tiqdeuq, aqma tiqdeuq aqyawf paq sir laer par par, uqduq tanqnymr le nar dawv le-eu mae. Nar, siqyoeq ma maqya yaeq-a arlawq. Teumirnae uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yaeq mae laer aer-eu heu nar, aqjeq aermawf nga nar, bif-eu damq-eu gar aermawf mae lafov paw lawr arlawq. Haeq ngar khoerngae ba, aqcawq meuq-anr sanqbof jawr-ir-awr nae, Yaqgov meuq-anr of keuvlar-euq ma arlawq. Of keuvlar ngae tiqjawr, ngaq-euq pawqbaev lafkhoer pyur arcir cir nar Iqmuir aernar beu taiq pyur nar oeq ya arlawq. Ngar aqcawq meuq-anr sanqbof jawr-ir nae uvlar ngae tiqjawr, ngar heugar maqyeur yanya-eu jeq lawr, manrmeuq-anr maqyeur yanya-eu sanqbof pardanq yawmuiq deuq aqcawq meuq-anr bae lawr ngar yeur-awr nae pyur khar-anr yeur jir nae arcir cir tae bi ur nae uvlar ngaejawr, Yaqgov meuq-anr nae tavceq ler of le gharduq ngar arlawq, pyur maqlof laer arlawq. pyur maqlof ler-eu baqdanae ngar nyiq muir dzaeq navmaqanr nar, taxi jiq-awr nae, ngar yaqduq ir-awr nae, heugar yaq ir-awr nae ir ngaejawr, maqpar jir lar mae. Tiq muir sanqpar teu kaq nar maqjir lar arlawq. Nar ngar, ngaq-euq saqlaq lor jawrgar ir-awr nae arlawq, aqyawf maqjawrgar ngar tiqnan Jarlif jawr ir-euq ma. Jarlif jawr ir-awr nae aqyawfmaf nae cawqcawq ir ngae tiqjawr, tiqnan keuvlar nar arlawq, tiqyamq keuvlar nar pyur daq dawv aryamq keuvlar le arlawq. Pyur daq dawv aryamq keuvlar ngae tiqjawr, ngaq nuima lafkhoer dawq ngaeq-a le arlawq. Tiq muir dawv-i laq, maqngeur nar tiq her dawv-i laq laer lawr. Nar ngar khawf nyiq khoer ngae yamq nar, cuv khawf cuvlar taq-euq mirnae lawr, aqcawq meuq-eu heugar ngar tavceq laer meuq-anr of le gharduq khawf nyiq pyur maqur mirnae aqjox janr paq nga laer sharnoeq. Ngaq nuima lafkhoer nar, Miqyaer dawq ngaeq mya. Saeq nar hawq myavnyiq ya-awr, ircuf taer saeq nar hawq ircuf taer ngaq lafkhoer ur jeq dzaeq-eu khoer lawr. Tiq muir yurdov-awr nyiq par taer bijer-eu ma arlawq. Nyiq par taer bijer-awr, tiq muir cav nga nae arlawq, manrpyur tiq muir dov-awr dawv ma, yawjan lafkhoer nae dawv ma lawr. Jan lafkhoer nae dawv-awr nae, nar ngar nar tawfler-eu khoer, khoermyav nyiq ur taef ma arlawq, khoermyav nyiq ur taef ma nyiq maqjir nga nae, khoermyav nyiq jir taef mae. Teumirnae arlawr nar aqjox janr paq nga laer, aerkhawf nyiq ngar nuima lafkhoer Miqyaer ngar toeqciv-eu nar, or, Miqyaer laeqhmq lavsav taq mae laer aer-eu mae arlawq nar, nawr siqyoeq saeq-awr nae, nanr hawq aqja jawr nar, tsawrhaq tiq ghaq ngar kur-eu mya. Saqlar par-eu oerser laer lawr, oerser laer gar, aqcawq maqjawr gar oerser laer, yawzaq yaf laer gar oerser laer aer nar, nyiq ghaq arlawq tsawrhaq nyiq ghaq lar-awr nae, pyur panqbaev gardawv-anr taq-anr nae hae, heu nawq-eu gharduq laer Miqyaer aqyawf-anr toeqciv nya laer aer-a le. Aqmyavni ur nga laer ngaejawr, awr laq laer ngaejawr nga, guiqlanq huiqma de laer aer nae, guiqlanq sharnaeq ma lawq. Aqyawfnyaf guiqlanq sharnaeq-awr nae ngar paw haw ngae-aq, armyav nga nar tiqsaeq arlawq. Aqmeq. Manrpyur tiqsaeq arlawq. Manrpyur tiqsaeq nar, hobi laeqma yeur-eu nar, teu ngae ya, yaef muir hawr nae, ghoeq muir dzaeq teu kaq jav nga arlawq. Or lawq, ngar siqyoeq saeq-eu nar de, tiq muir cav lawq, manrpyur tiq muir tiqpov tae yurdov-awr nae siqyoeq saeq ngae-awr nae jawr, ghawqmyanrni maqkar-ir-aq arlawq. Ghawqmyanrni maqkar-ir lafkhoer, Miqyaer ngar yaqgor nae tavcae ler of tawf le nya nyi arlawq. Ngaq nae noeq-awr nae siqyoeq saeq-eu khoer, or haeq tiq arlawq, naqli arlaq lafkhoer tae byanlar-euq mae. Teumirnae haeq gar aernaeq mawfnya nar, arlawq nar ngar hobi jiq-awr nae of le nya-eu ma arlawq. Ngar irkanr paw khawfni pyur maqpar sharmawf-eu mya lawq. Teumirnae ngar khoer nae Miqyaer nae laeqhmq khoer nae hobi jiq, Miqyaer mirkhanq gharduq laer aernae jawr arlawq. Gaq-eu gharduq, aqdui ha dan-eu gharduq, iPhone yeur-eu, aqjeq yeur-eu, lo yeur-eu, lukeu yeur-eu laer aer, tiqjeq jeq yawqha geuf-eu jeq, maeqtsoeq yawmuiq yeur-eu laer aernar, arlawr aqdui ha arlawq, armyav par armyav muir khawf bif-awr nae yeur nya mae. Aerkhawf, Miqyaer mirkhanq gharduq arlawq, siqyoeq saeq-eu laer ngaejawr arlawq, aqduimaf ghaq bif bif-eu mae. Siqyoeq saeq-eu aer-eu heu nar, tserbyanr tiqbyanr nae maqtaf arlawq. Yawqha tserbyanr tiqbyanr yurdov jawr-awr ghoeq byanr nae taf-eu jeq, bae aermawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, siqyoeq saeq-eu heu, aqdir mar mar ovshaw nae saeq-eu tsawrhaq arlawq, guiqlanq maqkeuv ler maqghae-a de. Arlawq ngar aqdir mar mar-aer puq haw mawr haw-euq jeq-anr sarkir kaq-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae, uicuiv taer saeq-eu tsawrhaq uicuiv taer yayaeq mae jeq. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq-awr, nawr le nar beuq lawr, aqcawq laer tsawrhaq ir-awr nae or or can-eu mirnae, aqlaer maqdawv nar khawfni aqcawq haw-awr nae aqjeq aer maqsiq nga laer arlawq. Aqdui ha arciv saqdawr saqdawr mirnae khawf, Arpoeq janrsur laer taef laer dawv mya lawq. Teu nar Miqyaer maqgeuf mawf arlawq. Maqjanr maqghae nya laer noeq-eu nae khawf taqjanr. Aqcawq aer-eu mirnae damq laer khawf taqdamq jeq arlawq. Nuima keuv-awr nae damq dov-eu jeq-anr Miqyaer geufmawf mae. Nuima keuv-awr nae Miqyaer mirkhanq gharduq baelar jeq. Arnavni myaqlar baelar nga aernar, nawq-euq khoertav arlawq, tiqbyan nyi javlar-awr, aqcawq-anr cawba naeq nya nyi khawf nyi tiqbyan nyi javlar mae laer aertaq nga arlawq. Teumirnae nawqnae siqyoeq saeq heu nar bidaef lar-eu jeq nga arlawq. Bifnaeq damqnaeq jeq-anr aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nawr aqjox-aer saeqluf maqsiq arlawq. Aqjox-aer saeqluf maqsiq. Teumirnae iqnan heu yagaq-eu ngeur nar, iqnan shiqhanq pyeuf-eu siqyoeq heugar bae saeq-awq laer arlawq aermawf mir-a. Haegar ghoe-awr nae tser lafkhoer haw ngaejawr, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Shaqzaq zanqzaq deuq-anr gharduq ghawqmyani damqnaeq-eu tsawrhaq, yawqha nae ghawqshaq gaq-eu khoer mqmaq maqbyav zarzir zif mae. Ka-eu gharduq siqyoeq hawr-eu, jaq-eu gharduq kaqmur bif-eu Miqyaer-aq, nawmaf damq-eu jeq-anr tafler-eu lof-aer siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf bifnaeq laf-euq uqtaf, nawmaf nuima keuv-awr damq-eu siqyoeq-euq siqle lovle-awr ghawqmyani yalarni cawba taef-a. Iqnan haegar shaqzaq zanqzaq deuq laer nga lawq. Iqnan maercoeq aqnanr cu-eu jav nga arlawq. Taiq meuq-eu jav, manq meuq-eu jav, mirkhanq yawqgar navluf. Ngar garkawv heukawv ghawqmya pov sharnoeq ma lawq. Aqcawq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq teu mirkhanq teu aqjeq mirnae, arlawq, shaqzaq zanqzaq deuq tsawrhaq deuq jawrgar lar-awr nae, maercoeq aqnanr yaq deuq jawrgar lar-awr nae, aqjeq janr cawba lar. Nyiq Gawrliqtu yawhuiq kof yawghoe gar aertaq-eu nar, shaqzaq zanqzaq deuq gharduq ghawqmyani damqnaeq-eu tsawrhaq, arlawq, ghawqshaq gaqnya-eu khoer mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae laer haegar mawrlar nga arlawq. Nawqnae ghawqmyani yakhof-eu uqtaf-anr, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu lafkhoer, mq khoertav nawr parya yaeq nga siq laer mawrlar nga siq-eu siq. Iqnan aqyuif aqnyir deuq haegar ghaqkhaer sanqbof lafkhoer tiqdeuv ur mae. Yur-eu deuq navmaqtser bif-eu deuq-aq, guiqlanq huiqdzaeq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqdui-euq aqlaf heu laf nar, arlawq, aqlaf ciqkhanr-eu aqlaf taef le la, maqngeur nar bif-eu aqlaf-iq la laer sharnoeq khawf siq. Nawr aqlaf ciqkhanr-eu tsawrhaq nar, aqlaf taef ciqkhanr ciqkhanr jawr-eu nar ghawqshaq shaq-a mae. Aqjeq mirnae nga, nawq-eu guiqlanq lar-or piqtaeq-eu mirnae geu, aqdui haq guiqlanq lar-or piqtaeq-ir nga arlawq. Maqbif dov ni aqlaf taef ciqkhanr-eu nar, arlawq, naeq-eu gar taef jaq mawf, aqcawq nae damqnaeq-eu luqnaeq-eu gar taef geufmawf-awr nae dawqdawq taef jawr-eu nar guiqlanq khoer arlawq, aqcawq ya jir nga arlawq. Khoergar biflar khoerghaq guiqlanq huiqdzaeq nga de. Biflar khoerghaq guiqlanq yadzaeq nga de. Nawr nanr noeq nga. Yur-eu deuq nanr ya nga. Or, noeq nga. Or, ngaq-anr Miqyaer guiqlanq mirnae ngar, or, haeq maeq myavni pyur daq, haeq myavni ya beu laer noeq nga. Aerkhawf ni nawr-aq, bif-eu ghaq lof-aer guiqlanq maqya dzaeq-a de. Aqmeq. Heugar heu bi sharnoeq mawf nya. Iqnan Miqyaer gar mrnya deuq maqkaq, yawqha jawrgar nae nar siqyoeq maqdov le-a. Yawqha jawrgar nae nar Sar, aqcawq-anr bae nar, sar, khoerghaq arciv daefdzaq nga, khoerghaq pyur arciv jav nga laer nar-aq, tanrshir nae haeq ngar heulof luf nya le, heulof janr nya le, heulof luf bifnaeq laf sher laer sar, ghawqshar shar yaq lof-aer iqnan Miqyaer gar mr nya deuq hawmyavni yamawr nga. Bifdov-eu nar maqsar noeq nga. Damqdov naeq-eu nar maqsar noeq nga. Aqlaf taer ciqkhanr taq nga. Iqnan aqcawq-euq paqlav tsawrhaq deuq, Kavli deuq, maeqtsoeq aqnan tsawrhaq deuq laer aer, Aqdui haq nar laqkhaq caer caer yurgeuf nga. Or, Miqyaer guiqlanq baqdanae heumyav ni aqcawq nae damnaeq lar nga laer aer-eu nga. Aqdirmar nae of-ir jir-eu mae. Tanqsar ma lawq, live internet yawkar meuq ma. Aqdirmar mar aernar, nawr yageuf guiqlanq khoer, aqdui haq nar laqkhaq caer nga. Or, Miqyaer guiqlanq baqdanae guiqlanq shar-eu mirnae, ngaq heumyav ni ya-awr nae heulof cawba lar nga. Ngaq-euq maeqtsoeq nanrcoeq yaq deuq-anr ngaq-euq Kalizaq mur-anr haeq laer tsovnaeq lar-awr heulof ngaeqghae lar nga laer aer laqkhaq caer-eu nga. Yur nga. Aqdir nar, nawr yageuf guiqlanq khoer aqcawq nae baf-anr nae of-ir jir-aq laer khoer bi sharnoeq mawf-eu. Iqnan aqdui haq-euq Asia paw jer, arlawq, Asia manr meuq tai meuq aqcawq heugar Asia paw tsawrhaq deuq, aqjeq mirnae iqnan keuvni saqsaq nav maqanr nya-eu nga. Aqlaf yawnymr mirnae mae. Bif-eu daq-anr aqlaf yawnymr mirnae mae. Aqcawq-anr taef cawqja cawqja-aer ghawqshar shar yaq lof shar-eu mirnae mae. Khoergar paqla deuq uqduq tanq-eu Miqyaer, Kavli deuq uqduq tanq-eu Miqyaer dur nar, nawr uqduq tanq-eu Miqyaer hawr nae aqyawfmaf uqduq tanq-eu Miqyaer dur nar, aqdui haq heu aqjeq mirnae khoerdeuq lof-aer maqcawba nya nga. Khoerdeuq lof-aer guiqlanq maqkeuv nga. Maqbif dov nya-eu mirnae, siqyoeq maqsaeq-eu mirnae, siqyoeq maqsaeq-eu gar aqjeq yaeq-ir-euq. Siqyoeq maqsaeq-eu gar yaeq mawf nar aqjeq ya yaeq nga. Yarmof arnuiv nar maqya yaeq nga. Arlawq, yarsar daef bawrtsanq-eu arnuiv, bawrtsanq-anr mae daef-eu siqyoeq tiqghaq nae maqka-eu aqgan bawduv yarmof nar, yaermeuq har khoerdeuq nar maqya yaeq nga. Arlawq, nawq-anr yawler nya laer nar iqnan, iqnan aqdui ha laeqhmq ka-eu aqcawq cawba lar gar taef deuq nga. Aqjeq mirnae guiqlanq maqkeuv nga. Aqdui ha Aqkaqyaq lafkhoer, aqcawq cawjeuq taq siq. Aqdui ha Aqkaqyaq lafkhoer, aqjeq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq heu aqcawq lof-aer maqya keuv nya nga. Cawcir cir-eu mirnae, aqlaf ciqkhanr ciqkhanr taef lof-eu mirnae, iqnan Jarlif heudeuq-aer taq-euq, saqyaq yanqyaq deuq-anr gharduq ghawqmyani damq-awq naeq-awq. Ghawqmyani damqnaeq-eu tsawrhaq, ghawqmya, ghawqshaq gaq-eu khoer mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Iqnan heugar nawq-anr damqnaeq lar-eu, maeqtsoeq aqnan yaqdeuq-anr damqnaeq lar-eu, Miqyaer gar mr gar damqnaeq lar-eu, uqduq tanqnymr tsov gar damqnaeq lar-eu, heudeuq-aq, aqkar kar yir keuvni aqyawfmaf-euq jeqbir jav de. Nawr armyavni siqyoeq saeq taq ma. Nawr maqsaeq nar nawr maqya yaeq-a. Heuzir lafkhoer khawf maqya yaeq lof-aer, aqkar kar yir lafkhoer khawf maqya yaeq-a. Ngar garkawv heukawv ghawqmyani sharnoeq-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Aqjeq mirnae Miqyaer gar mr yaq ma laer aer-awr, Kalizaq pyeuf ma laer aer-awr, aqcawq-anr aqjeq mirnae maqdamqnaeq nya nga, maqbif dov peuq-eu nga. Aqjeq mirnae aqcawq lof-aer guiqlanq maqkeuv nga laer ngaejawr, maqsaeq-eu mirnae nga. Siqyoeq maqsaeq-eu mirnae, aqcawq nae saeq-eu gar taef ov dzaq-eu mirnae, aqcawq nae saeq-eu gar taef lof dzaq-eu mirnae, aqcawq nae saeq-eu gar taef sar dzaq-eu mirnae, heu mirnae, nawq nae ka-euq maqjav mirnae, nawr maqya yaeq ghaq, nawr guiqlanq maqkeuv ghaq, tiqghaq iqbax taqkhar maqya. Miqyaer khawf iqbax taqkhar maqya. Miqyaer-or, ngaq-euq guiqlanq aqjanr maqbif le. Aqcawq lof-aer aqjeq mirnae guiqlanq maqkeuv la? Taq aer. Miqyaer maqtaf. Nawr yamr paq ghae jeq, ngar yamr paq ghae jeq, aqdui yamr yashar paq ghae jeq maqmr maqshar ni, aqcawq nae kataq-eu gar taef yaeq khoeq dzaq-awr, aqcawq nae bif-eu gar taef ov dzaq-awr ov dzaq-aer lof dzaq lof dzaq jawr-euq aqjox jawr nae guiqlanq yanya lar. Nawr maqsaeq-eu ghaq, iqnan siqyoeq saeq kar-eu. Teumirnae uqshoe lof-aer aqcawq Kavli-ir deuq, aqcawq gaqlaq tsawrhaq deuq, saqyaq yaq deuq, maeqtsoeq aqnan yaq deuq-anr ngaeqghae cawba lar laer lar gar, noeqtanq noeqtanq jawr nar, arlawq, Khoergar aqcawq daqnaeq lar dur, aqcawq janrnaeq lar dur laer noeqnoeq-aer jawr-euq nar, nawr khoergar yaya-aer jawr-eu khoer-aq, nawq-euq guiqlanq khoer aqcawq nae baf nae of-ir jir mae laer noeqtaq. Kharkar nae pir nae of-ir jir mae, paertanq-anr nae pir-anr nae of-ir jir mae de laer noeqtaq-awr nae, aqdui ha khawfni heulof-aer pir nae of-ir nya paq-aer, iqnan siqyoeq saef-awq. Saqyaq yanqyaq deuq-anr saef-eu jeq-aq, ghawqmyani ya-awr, mq khoertav aqkar kar-ir keuvni zif mae laer Miqyaer-euq dawqkawq aertaq nga. Khoermirnae, nuima keuv-awr nae saef-eu tsawrhaq bimyaq lar mae, bibae lar mae laer aertaq mae. Teumirnae iqnan, ngaq-anr heu iqnan siqyoeq heugar nae tafler nae arlawq, ghawqmyani Miqyaer dawq ngaeq-eu mae-a. Iqnan aqdui haq-euq yawqha yawqha yawf-ir-awr nae Miqyaer gar mrnya lar paq-aer ghae-eu aryamq tsaq nga. Aqcawq-anr bifdov naeq, damqdov naeq aryamq tsaqlar nga laer mawrlar lafkhoer arlawq. Iqnan aqdui haq Aqkaqyaq deuq-anr Miqyaer dawqkawq yagaq-eu aqyar khof nae byanlar-euq nga. Aqcawq lof-aer khawf mrnya-eu aryamq keuvle-a nga. Teumirnae bifdov damqdov naeq-awq, siqyoeq saef-awq, myaqlar baelar-awr, yale-awr, jeuqle ovle-awr, aqkar karzir-eu gharduq khawfni guiqlanq pyeuf nga laer yamawr nga arlawq. Arsaq saq lafkhoer nuijan siqyoeq arlawq. Jan-eu jeq siqyoeq lafkhoer arciv civ aer-awr nae arsaq saq ma. Haeq heugar arlawq ngar Jarlif maqpar gui ma. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 5-awr nae 6-aer haw ngaejawr, Miqyaer-anr tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr uqduq taqtaq-awq. Taqawv byav, mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr bae, arlawq, uqduq taqtanq, taqawv byav laer Jarlif lafkhoer aertaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, nuima paerlar-eu yawkawr mirnae, nuima paerlar yawawq mirnae jeq, aqyawf-anr bae tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-awr, aqyawf-anr bae uqduq maqtanq-eu tsawrhaq zaq-eu, zaq oeq zir keuvni Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq jav la laer aertaq nga lawq. Oeq zir keuvni de, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu, jan-eu siqyoeq maqsaef-anr naeq-eu nar, aerkhawf ni, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer bae uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq gharduq nar, zaq-eu zir tiq muir, tiq par tiq muir zir keuvni nawq-eu zaq gharduq guiqlanq bikeuv ma laer aertaq nga. Haeq aqyuif aqnyir deuq heugar hawluf aqma aqda pyeuf-eu deuq, nawq nae Sanqpaq Miqyaer-anr caer-awr nae uqduq tanq-eu heu-aq, siqyoeq pyeuf mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae hageuf hawr nae yawtsaq yawdawr dawr laer daef-eu heu-aq, siqyoeq pyeuf mae. Aqsur gharduq siqyoeq pyeuf nga. Aqdui da aqma deuq nae Miqyaer-anr jan-euq khoernar, zaqdeuq zir tiqzir sar tiqzir, tiqjov sar tiqjov, Miqyaer guiqlanq armuir keuvni arlawq, arpar armuir keuvni Miqyaer guiqlanq bif ma laer aertaq. Aerkhawf ni Miqyaer-anr maqghoe-eu tsawrhaq, Miqyaer uqduq maqtanq-eu yawsanr jir bae nar, zaqzir oeq zir keuvni yaqkhaer ya jeq jav mae laer aertaq mae. Teumirnae, nawq-eu jan-eu siqyoeq heu, arlawq, heupov nar nuijan siqyoeq bae aer ma. Nawq nae jan-eu nuijan siqyoeq heu, nawq-eu zaq-eu zir keuvni bifcaf nya-eu gharduq lof mae. Aqma aqda nae Miqyaer mae jan-awr nae, Miqyaer gar anr-awr nae, Miqyaer lafkhoer yawdaef daef-eu heu, nawq-eu zaqdeuq gharduq guiqlanq keuv ma. Nawq-eu zaqdeuq laer laejae laejae ardzaeq maqteuv ardzaeq maqanr-eu khawfni, garma anr dzaq khawf dawr garma aqyawf yawqpan lar-awr, lawr daefdzaq lar-eu lawr guiqlanq keuv nga laer yamawr-eu mae. Heugar aqcawq tsawrjeuq lafkhoer, Kalizaq lafkhoer yamawr-eu arlawq, aqyawf-euq aqpoeq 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 aqpiq nae zir nae Miqyaer gar anr-anr Miqyaer gaq gaq-anr oekaq-euq arlawq, tiqpyaq jawr-a arlawq, ngaq ha mawrhaw. Haer, khoerpyaq-eu zaq khoer-aq, aqjeq janr daefdzaq maqsiq le arlawq. Yawqghaq navluf teunav nar laejae laejae maqanr le arlawq. Aerkhawf yawqghaq nav tsawrganr anr tsawrhaq pyeuf-awr, maernmr yawqnan yawqnavluf daefdzaq-awr, aqcawq-anr ngaeqghae cawba nya-eu arjeuq arca pyeuf gar yamawr-a. Aqcawq lof-aer maqmuiq maqjaq-eu jeq anr nae pyur jav khoer maqnga arlawq. Yawtsaq yawdawr anr nae Miqyaer nae guiqlanq bif-eu. Iqnan aqdui haq Kalizaq deuq hawmya ni, janlaeq taq-euq, mawrlaeq taq-euq ghawqmyani jav-eu nar aqjeq nga ngaejawr, or, ngar aqcawq lof-aer jeqgaf maqgaf gar, aqcawq lof-aer yapir yamar maqgaf gar, aqcawq lof-aer pyur aqjox javlar nya la laer, arlawq, aqjox daef jaqlar nya la laer hae yawqhar yawqha, arlawq, lavdanq taq nga. Jan-eu nuinoeq heu arcaev laeq-ir taq nga. Miqyaer garma pan-awr nae, Miqyaer lafkhoer jawr-eu nar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Mq hawr nae mir, shuir hawr nae saer, dawqtawvluf, garma garkanr danrlar nyi, anrjaq khawfdawr garkanr danrlar nyi, yawtsaq yawdawr dawr laer daef-awr nae anrjaq khawfdawr nya-awr aqcawq gharduq guiqlanq pyeufnya nyi. Nawr Miqyaer lafkhoer tsaq-awr, Miqyaer nae daeftsaq-euq ngeur-eu nar, aqdui haq-euq Miqyaer nawq-anr aqcawq mirkhanq-anr cawba-eu, aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq maqbi pyeuf laer maqaer nya. Teumirnae aqjeq nae taf, siqyoeq nae taf. Aqma aqda deuq, nawq-euq zaqdeuq dawq or or-awr nae guiqlanq bawbaw-aer, aqkar kar yir keuvni, oeqpaq oeqma yir banr keuvni bidaef jaq mawf nya laer nar, naqba tif, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur uqduq tanq-awr, aqyawf dawqkawq-anr cantae-awr yawtsaq yawdawr dawr laer daef-awq. Miqyaer-euq mirkhanq gharduq siqyoeq saeq-eu heu nar, nawq-euq zaq yir keuvni guiqlanq pyeuf-awr, aqkar mq khoertav mirkhanq-anr keuvni nawq-euq gharduq jeqbir jav mae laer Jarlif lafkhoer mawrlar. Haeq heugar ngar uqsoer aer-eu heu haw ngaejawr, Miqyaer uqduq maqtanq-eu khoer-aq, yaqkhaer yaq-eu khoer-aq, oeq jov keuvni jav keuv nga jeq, oeq yir keuvni jav keuv nga. Aerkhawf Miqyaer uqduq tanq-awr nae Miqyaer guiqlanq keuv khoer-aq, tiqpar tiqmuir jov keuvni jav keuv nga jeq. Oeq jov keuvni taef nar, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-awr nae deuvcaev naeq nga lawr, oeq jov taef byav nga. Aerkhawf aqyawf-anr uqduq tanq-awr nae, arlawq, haeq gar dan ngae, Dov-ir sanqbof 20 heugar nae geugeur-ir ka ngaejawr, arlawq, yawrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer yamawr-eu mae. Iqnan aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjeq siqyoeq saeqluf le, arlawq, maqtsaq maqdawr-eu siqyoeq saeqluf-ir la? Maqtsaq maqdawr-eu siqyoeq saeq-eu nar, maqtsaq maqdawr-eu siqyoeq nawr yayaeq dzaq mae. Jaqlaer-euq siqyoeq saeqluf-ir la? Jaqlaer-euq siqyoeq aer-eu heu nar, yawqha nuikhanr, shiqshaq jir nuikhanr anr byan-eu jeq, Aqbyaqhaq lof-aer, arlawq, iqnan Aqbyaqhaq jaqlaer-euq siqyoeq saeq-eu baqdanae, Haqgaqlar nae ya-euq zaq Irsaqmeqlar khoer-aq, iqnan Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr muir-awr, Kalizaq deuq muir-awr nae iqnan mirkhanq doeni guir pyeuf pyeuf-aer, aqnan tsawrhaq saef saef-aer ghae luf khoerdeuq nar, iqnan Aqbyaqhaq-euq nuikhanr nae jaqlaer-euq khoertav siqyoeq saeq-eu mirnae pyeuf mae. Sanrjeq tiqjeq, siqyoeq sanrjeq tiqjeq nar, bawrtsanq-eu siqyoeq maqngeur nar, smrma, arlawq, smrma laer aer-eu nar, Miqyaer zaq geuf-awr nae, Miqyaer zaq pyeuf-awr nae, Miqyaer zaq lof-aer geuf-awr nae garma lavbanq-eu sheuqbanq-anr aqcawq-anr lavcawv-eu, arlawq, khoerjeq pyeufluf-eu la? Khoernar tiqnan gheudov-awr Miqyaer nae yarkhaq bifdav mae. Naqtaq tiqjeq muiq-eu siqyoeq, muiq-eu siqyoeq laer aer-eu khoernar, Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu geuf lof-aer, Kalizaq, Miqyaer jan-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr dawr laer daef-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu jeq pyeuf mae. Hawr nae, shiqshaq jir-euq siqyoeq navlawq aqjeq nga, yawqha nuikhanr anr-awr nae, Miqyaer-anr maqtaf-euq, mirtsaq-anr taf-awr shiqshaq jir nuikhanr anr byan-eu heu nar, buf-ir caer nya mae. Aerkhawf guiqlanq saflar baw nae taf-euq siqyoeq nar, aqkar kar-ir Miqyaer mqtav mirkhanq-anr keuvni taf-eu jeq pyeuf mae de. Kov han tiq han nar, yawtsaq yawdawr-euq siqyoeq, yawtsaq yawdawr-euq siqyoeq nar, yawtsaq yawdawr-aq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaqnyi, Sanqpaq Yeqsur dan-awr nae daef-eu jeq pyeuf mae. Arsaq saq-eu tiq han nar, bif-eu damq siqyoeq, bif damq siqyoeq heu nar aqyaer huiq-eu mae, arlawq, uqshoe aer yaf-eu lof-aer, uicuiv taef damq nar, uicuiv taef yayaeq mae. Uicuiv taef-aer siqyoeq saeq nar, uicuiv taef yayaeq-awr, ghawqmyani saeq nar, ghawqmyani yayaeq mae. Heu nar, nawr bif-eu damq gar aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqcawq damq laer aer mirnae damq jeq taqbi pyeuf. Maqdamq maqghae nya, maqbif maqghae nya laer aer-euq mirnae bif taqbi pyeuf-eu jeq. Nawq-euq nuima keuv-awr nae bif-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer bimyaq bibae lar mae laer aertaq mae. Hawr nae saqyaq yawqyaq deuq-anr ghawqmyani damqnaeq-awq laer taq. Damqnaeq-eu tsawrhaq ghawqmyani ya-awr, mqmaq maqbyav zarzir keuvni zif-a laer aertaq. Uqshoe ngar aer yaf ma arlawq. Iqnan aqdui ha Kalizaq deuq laqkhaq caer nga. Or, Kali tsawrhaq deuq lar nae haeq lof cawba lar ler. Ngamaf uqduq tiq-anr tsovnaeq lar haeq. Ngamaf-euq mircoeq aqnan yaq deuq cu taf gar haeq lof cawba lar-a laer aer laqkhaq caer nga. Aqdir nar, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer aer-eu, yur-eu deuq-euq navmaqtser bif-eu deuq-aq guiqlanq huiqdzaeq mae laer aertaq mae. Tov nar, bif-eu khoerdeuq nar aqjeq nga. Nawq-euq nawr jawrgar jav guiqlanq khoer, nawq-eu gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu kharkar nae, paertanq-anr nae, pi nae of-ir jir nga. Aqcawq cawba lar-eu tsawrhaq deuq-aq, teu gardzaq garkawv teu siqnya taq nga. Gardzaq garkawv teu maqsiq nya nawr, aqkar kar-ir gharduq pyeuf mae laer, Miqyaer guiqlanq tiqbyan ni par bifkhof mae laer maqsiq nya nawr, aqjeq janr laer tiqjeq aqyuif aqnyir maqtaf gar, aqjeq janr laer saqyaq yaq deuq-anr cawba cawba-aer, mircoeq aqnan yaq deuq cu gharduq tsovtsov aqjeq mirnae cawba lar nga. Jarlif heudeuq-anr nafcuini marjawv ni siqnya taq-awr nae cawba lar mae ni. Iqnan aqdui ha myaqmyaq ni Kalizaq deuq arlawq, cawcir cir-eu mae. Maqbif dov peuq-aq. Uqduq tanqnymr le nar uqshoe ngar-aer ma lawr. Aqyawf tae pov mae. Tiqbaf, ngaqbaf, tserbaf laer arlawq. Pov-awr nae arlawq, cirlir cawrlawr laer dawq-eu mae. Aqheu gar uqduq tanqnymr le nar, or can mirnae laer maqdawv nar maqmuiq nga le laer noeq-awr nae arpoeq anr sur laer anr mae. Miqyaer maqgeuf mawf-a de. Miqyaer maqgeuf mawf-a. Miqyaer geufmawf nar, nuima keuv-awr nae aqcawq aer-eu mirnae anr-eu jeq taqbi pyeuf. Yawqha maqanr maqghae nya laer aer-eu mirnae khawf anr-eu jeq taqbi pyeuf-eu jeq. Nuima keuv-awr nae damq-eu tsawrhaq Miqyaer gaq-awr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae aer mae. Khoerdeuq-anr bimyaq bibae lar mae laer Sanqpaq Miqyaer Jarlif lafkhoer aertaq mae. Iqnan aqdui ha Aqkaqyaq deuq arlawq, bifnaeq damqnaeq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Khoerngae ba aqcawq Kali deuq lar lar, maeqtsoeq aqnan yaq deuq-anr pala deuq lar lar, maeqtsoeq aqnan deuq lar lar cawba cawba of-ir-euq nga. Iqnan aqdui ha Aqkaqyaq cawqcawq aqdui ha Aqkaqyaq maeqtsoeq aqnan cawba-awr nae Miqyaer nae laeqhmq taq-euq guiqlanq khoerdeuq-anr yurgeuf kar-eu. Siqyoeq khoerdeuq saef-awr nae ghawqmyani yaeq kar-eu. Hawr nae arsaq saq-eu tiqdawq, aqda aqma nae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu ghaq, yaq-eu zir arpar armuir keuvni guiqlanq huiq-a, guiqlanq jav keuv-a laer taq mae. Aerkhawf Miqyaer-anr maqtanq-eu tsawrhaq aqjeq laer, yaq zir oeq zir oeq jor keuvni yaqkhaer yaq-eu jeq jav nga laer, arlawq, Jarlif lafkhoer, arlawq, dov-ir sanqbof yawhuiq 20 lafkhoer gui ka ngae yamawr-euq mae. Iqnan heugar yagaq-eu yawqha nav hawluf yawqha navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan nawr aqjeq siqyoeq saeqluf le. Maqtsaq maqdawr-eu siqyoeq la? Jaqlaer-eu siqyoeq la? Yarsaq-euq siqyoeq la? Maqngeur nar, muiq-eu siqyoeq la? Maqngeur nar, siqsaq jir-euq siqyoeq la? Maqngeur nar, guiqlanq saflar-eu siqyoeq la? Maqngeur nar, yawtsaq yawdawr-eu siqyoeq la? Maqngeur nar, bif-eu damq-eu siqyoeq la? Heu siqjeq lafkhoer nawr aqgeu jeq saeqluf maqsiq lawr. Yawmuiq jeq saeqluf la? Yawdui jeq saeqluf la? Iqnan yawqha yawqha tsergeuf-awr nae birpav-awr nae, yawqha siqyoeq maqngeur gar saeqluf nar, maqtsaq-eu jeq-anr saeqluf nar, aqdui ha saeqpaq kar-eu. Saeqpaq-awr nae, muiq-eu mirtsaq mirmuiq-anr bi ga-ir-awr, muiq-eu siqyoeq pyeuf-awr, bimyaq bibae lar-eu siqyoeq keuv kar-eu. Haeq, nawqnae siqyoeq saeqmuiq-eu heu-aq, nawqnae siqyoeq saeqtaq-eu heu-aq, nawr mirtsaq khoertav daef ngae guiqlanq keuv-awr, bawle yale myaqlar baelar-eu uqtaf, aqkar kar-ir mqtav mirkhanq-anr keuvni nawq-eu gharduq jeqbir jav laer Miqyaer dawqkawq aertaq mae. Jeqbir jav mae de, guiqlanq keuv mae de. Teumirnae aqdui ha siqyoeq heu garkawv ja sawr-euq ma arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma, yagaq yawqha nav khoertav nawq-anr yawlar-euq nar, nawq-anr Miqyaer dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui ha daefpar kar-eu, cawcir maqcir ni siqyoeq saeq kar-eu, nawqnae saeq-eu khoer-aq, nawq-eu gharduq nawqnae kapanq-eu jeq pyeuf-awr, myaqlar baelar jeuqle urle jeq pyeuf-awr, nawq-eu zaq, nawq-eu yawsanr jir, nawq-eu Aqkaqliyaq armur gharduq guiqlanq pyeuf-eu tiqjeq mae laer arlawq. Iqnan Miqyaer dawqkawq Jarlif heugar mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr hawnaeq laf-eu guiq yawqha navluf-anr narhaq naeqlaf-eu guiq yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Miqyaer jawrgar nae oe-eu yasiq tsawrganr muiq-eu siqyoeq saeqnya-eu tsawrhaq pyeufluf laer, arsaq saq lafkhoer heumyav nyiq dawq ngae-awr guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav. Saqlaq arsanr bikhof naeq ma aryamq. Saqlaq-anr khawfni guiqlanq huiqma de gar nawq nae ghaq bif gar narhaq ngae tiqjawr ghaq sar lar mir-a. Nawq-eu tersar maqgar nya saqlaq-awr. Maqgar nya laf. Gaqlar mir-a saqlaq-awr. Eu de, eu de, heupawv gaq mir-a. Saqlaq-anr khawfni guiqlanq ma de gardeuq-anr ghaq bifnaeq laf-euq. Uqshoe nawr aer mya hawjeq siqyoeq tiqjeq maqsaeq-aer gar aqgeujeq yayaeq-eu, yarsaq-anr ir nae yaeq-aer nar yarmof laf. Yarmof nav laf. Maqdzaq nya beu-a-awr. Yarmof nav laf aqjeq laf. Maqsaeq maqka-eu gar laer aqjeq yaeq nmr-awr. Aqdir aqma nar siqyoeq saeq-aer ghae bif teugar teu-aq yawqhar guiqlanq bif jeq pyeuf nga saqlaq-awr. Nawr aer nyir-aer ghovshaw nya nar, aqdui ha siqyoeq maqsaeq ni siqyoeq khoer heubymr maeqlar mya laer dzaqjir-aer nar, siqyoeq maqpar ja tsaf-aer nae laer jawrjawr navluf maeqmaer ya saq mq-a saqlaq-or. Saeq dzeur-eu nar khoer daeflar nae myaqlar beu-awr. Ngeur mya ngeur mya nawq nae aer keuv nar, nawq nae aer lof-aer Kavleq paw jawr-eu, hawjeq America paw jawr-eu deuq khawfni aqyawfmaf teupaw siqyoeq saeq paw yawkhav laejae nar khoer-aq, uqshoe nawr aer lof-aer guiqlanq-anr larghov hawmawr nya-euq nga. Guiqlanq-anr larghov gardeuv jav nga laer lawr. Guiqlanq shaev ka le larghov gardeuv jav nga laer. Nar tiqdzerdzaq-anr parhaw ngae, yawdoer jeq maqsaeq-eu tsawrhaq yawdoer jeq maqya yaeq nga-awr saqlaq-awr. Yawdoer jeq saeq nar yawdoer jeq maqyaeq nga-awr. Teumirnae, saqlaq nawq-anr guiqlanq huiqmya de, uqshoe nawr aer mya lawr hawjeq. Ngeur bae yawmyaq pov, aqdui ha pyur teu damq ngae, maqngeur nar saqlaq tiq ghaq navnav aqdui ha-anr khoer-euq gharduq heu-euq gharduq damq-a laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui ha nuima-anr teuv laer toeqciv lar jav mae, heumyaf heumyaf laer. Nar Miqyaer nawq-anr aer haw mya lawr-awr. Tiq muir nyiq par jav gar beu tiq muir bafdawv laer mya nar. Teugar deuq nawr teumyav ghae nae dawv ghae teu, ngaq-anr yawkhav ghaq yawdui ma-aer zalar nya. Nawr yawshuif shuif laer tiqpov paq-aer pov sher saqlaq teu aqjox aqjeq jawr-a laer teugar deuq aqjeq tiqjawr mae teugar deuq. Hawjeq guiqlanq ma. Teu garkawv teukawv nar nga, khoerbav Malaysia meuq-eu mae, sanqbof jawr nae ghoflar-iq lawr. Nar khoergar sanqbof jawr jir nar ngar teu safov pardanq lawqmuiq lawr. Sanqbof gui-eu yawmuiq jeq lawqmuiq khoer yeur jir le pyur khar-anr lawr. Pyur khar-anr yeur jir nar, hawqmya baf maqjir lar teu, hawjeq Malaysia, hawjeq Malaysia pyur ringgit hawqmya baf maqjir lar nar, khoergar jir lar khoer, manr meuq Yangon meuq-anr khoer bi gaqduq-anr uiqkeuv lar nar, manr pyur par-iq le par nar, nyiq muir teukaq, nyiq muir cav teukaq ur taef ur nar, taxi jeq-awr nae ngar naqduq gar ir-awr, naqpoeq lawqmuiq bif-awr dzaq nar, tiq muir nyiq par teukaq nar maqjir lar le. Nar ngar Yangon meuq-anr nae ghofle gharduq-aq, maqghofle nya pyur maqngeur mir-aer, irkanr paw khawf maqsar mawf nya lawr. Nar maqsar mawf mirnae, aqjox janr paq nga laer janr nar, ngaq-euq saqlaq ghaq kur gha ir-awr nae, Miqyaer dawqkawq narhaq-awr nae, khoergar ir-euq ma lawr. Nar pyur daq ov keuvlar le. Pyur daq ov keuvlar nar, arlawr Miqyaer ngar dawq ngaeq nya. Tiq muir nyiq par-anr gar nawr aqmyani dawv-ir laer lawr. Tiq par taer dawv-ir laq, tiq muir dawv-ir laq laer lawr. Siqyoeq-a saeq nga laer noeq-a mya nga geu. Mqpar ghae nya nga laer lawr. Hobir jeq poeq maqur nga laer. Hobir jeq nae of-ir khoer, hawjeq kuirbi jeq khoer maqur nga laer aqjox janr paq maqsiq nga laer noeq nar, tiq muir dawv ma laer noeq-a nya. Nar tiq muir hawq-anr beuq-awr tiqpov taer dawv ghae ma. Nuijan siqyoeq saeq nar, nawr hawq dzaq keuvlar le. Nawr hawq dzaq keuvlar nar, ngar baejer paw jawr nar hawq dzaq jawr nar khoergar, aqyawfnyaf hawrjer yaq lawr khoer, ngaq kur-aq arpaq arpaq oe se laer lawr oe nar, aer ngar-awq, aqjeq par ngeur-a le laer ma le lawr. Nar ir nar, or Miqyaer aqyawfnyaf-anr toeqciv nya laer-a le. Hae, heu nawq-eu gharduq laer, arlawr, toeqciv nya laer hae, naqli arlaq maqkar ya jeq lawr. Hae, tov cuvlar ngae, siqyoeq-a saeq peuq nga ardui-aq lawr. Tov cuvlar ngae teu ngae, Miqyaer dawq ngaeq nar dawv ghae-awq arlawr, saeq ghae-awq. Miqyaer nar laeqhmq taq mirnae nga hae, tiqghae nya. Ngaq-anr bae khoer pawqbaev nae lawr, nawmaf nar aqjeq laer kur maqsiq, khoer pyur dawv-anr pawqbaev gawr nae, dawv-anr nae, paw ngae-aq tiqsaev arlawq, tiqsaev arlawq. Ngaq-anr myavbir dovle mya ngae lawr, or, Miqyaer-aq aqdir mar mar siqnya nga laer lawr, aqdui haqloq siqnya nga laer, or, nar heu tiqpov tae, hobir laerma khoer yeur-awr, yaqgov meuq nae tavceq ler-anr lawr, irkanr baw mqpar sar nyi heugar nae jir nae ghofle-euq ma arlawq. Heu nar Miqyaer nae sarkir pyeuf-eu teumirnae ngaq-anr nar, tov tiqjeq dov-ar nar damq paq ghae mya arlawq, siqyoeq saeq paq ghae mya. Nar teumirnae ngar pyur daq dawv-eu maqkaq, ngar aercaev taq le arlawq, Miqyaer nae sarjax taq le. Khoer myavmyav laer nan maqpar aer ma, myavmyav laer nan maqpar aer ma. Khoer maqanr-awr nae maqkhaev nya maqngeur nar-aq, maqbi teq-ir laer lawr. Khoer ngar tov-aer Miqyaer-anr sarjax taq nae heulof-aer dawvluf le. Khoermirnae, heu nar siqyoeq heu nar aqdir mar mar daeflar mae laer lawr, Miqyaer guiqlanq keuv mae laer aergaq maqmya saflar guiqlanq ma. De, nawr heulof-aer keuvle ngae tiqjawr nawr safsaf ma ghawrdav jeq nga-awr nawr gar aer ngae-awr aqhuir davlar mya, davlar mya, davlar mya. Maqawv tiqjeq mya. Laer bijir nae aqjox ghofle nmr laer noeq paq-awr. Laer aqjox ghofle nmr laer siqyoeq saeqle laer tiq-anr nawr noeq lar nya. Nar hawngae, nawr tiqmuir bif gar Miqyaer nawq-anr tiqsaer bifnaeq teughaq 10 myav bikhof naeq nga le nawq-anr. Nawr tiqbymr bif gar 10 bymr bikhof naeq-eu jeq pyeuf nga teu Miqyaer nawq-anr, ardeuv Miqyaer guiqlanq taq armyavni ghae lawr maqsiq nga laer. Teumirnae nawr aer mya lawr, aqdui ha aqkaqzaq teu Miqyaer-aq khoermyav teumyav laer maqaer-a le. Aqdui ha-anr geuvni khoermyav nawr bif peuq nga laer. Haeq heugar deuq nae yawjeq miqjeq aqdui ha nymq-mr aqkaqzaq deuq yawqha-euq paeqzaq lafkhoer pyur tiqmuir laer jav nar, nawr bif peuq mar laq? Yaefpar maqngeur nar, shifpar bif peuq mar laq? 10 myav par bikhof naeq-a nar lawr, shifmuir baf bikhof naeq-a nar, khoermyav bikhof naeq-a nar lawr. Awq, teugar teu haeq teumirnae mae. Aqcawq teu hmq hawmawr taq-anr nae, hawjeq lar-or teu hmq lawr hawmawr taq-anr nae aqcawq bif laejae-eu teumirnae laejae luf nga laer aermawf nga saqlaq nawr-awq. Teumirnae nymrcif aqkaqzaq-euq gharduq khawfni guiqlanq pyeuf taef-a laer heulof-aer ngaq-anr heulof noeq-a mya nar, haeq gardeuv nae nar aqdui ha bif-awr daq-anr paw laejae kar-euq. Haeq gar yaerdawq khawf nymr khawfni jawr mae de, zaqdeuq lawr. Aqda aqma maqbaw ni maqngeur nar, aqda baw-eu laf, aqma taef baw-eu laf laer jawr nae gardeuv jawrluf-a saqlaq-awr nar, gardeuv aernaeq ma yawmaf gardeuv hawluf deuq khawfni lawr, zaqdeuq tiqjawr-eu lawr, tiqpov ya irdov-a nar, ya irdov ngae tiqjawr yawteq-aer ngae, pyur taq-ir pyur 50 baf bif nae bi irdov le. Aqyawfmaf aqjeq zanrdzaq mawf nya laer bi irdov ngae tiqjawr ba tiqsiq teu ngaq jaw jav-eu pov-awq jav, oeq jaw jav-eu pov-awq jav nar, sawrle ngae 250 baf dor nga ngaq jaw jav pov nar, nar murtsoeq aqnur mirnae pyur maqjav mirnae saqlaq-awq. Tiqjawr 50 khoer yurdov-awr maqjav saqlaq-awr nar teumirnae, heugar lar-or pan taq ma. Aqsur-aq bifnaeq mawf nya laer zaq teughaq-anr teusiq lafkhoer 250 baf ngar bifnaeq mawf nya aernar-awq ni, heugar bifnaeq nya-eu mae. Heugar deuq nar yawmyaq ghaq bifluf-a saqlaq-awr heulof-aer lawr. Ngar deuq aer teu saqlaq-awr nawr aerlof-aer siqyoeq mae deuq siqyoeq yawmuiq mae. Teu shaq laer aernar shaq nga saqlaq-awr gar deuq zaq mirnae lawr hawjeq, murtsoeq aqnur mirnae lawr nar, aqda aqma khawfni shaq tiqghaq nar nar aqda aqma maqjawr ni aqpiq aqbawr nae jawr nae gar deuq bijawr le-euq laer 70 ghaq byanni jawrluf le saqlaq-awr gar deuq jawrluf nar nar, teudeuq aer bala oeqsiq ngaqsiq-eu gar deuq jawrle khoer 100 laer taef yurtaq yaf mirnae lawr khoer-aq maqyurtaq mawf mir maqngeur nga saqlaq-awr khoer-awq ni shaq mir nga lawr. Haeq teudeuq-anr cawba gharduq lar-or pandanr taq ma laer haeq gar iqnan saqlaq nae ghaq bif-eu gar toeqciv ler maqsiq lawr. Haeq gar deuq yaerdawq khawf nymr jawr zaqdeuq-awr ni cawba lef nya mae de laer heulof-aer ghaq bif mawf mya nga-awq ni, yawdui ma muiq mya saqlaq-awr nar haeq gar iqnymr cif gar deuq guiqlanq bishar caw laer boftaq-euq nar tiqghaq jawr nga saqlaq-awr. Khoerjeq nga, aqyawf uqshoe nav ghanr paw nae nar aqyawf teugar deuq-anr yawmuiq jawrshar maqdov mirnae gar uqduq muiq muiq-aer laer uqpaef paef yur nya laer tov-aer nya nar teumirnae aqyawf-anr guiqlanq tiqpov shar caw naeqlaf laer saqlaq-awr nar, heugar nae nar haeq nawq-euq aryamq mirnae teu tiqghaq-anr tsaqtsov nae nar gar boftaq mirnae lawr nar, dzar tiqkawv-awr nae nyiq kawv shar caw mawf nya laf laer, nawr aqgeu jeq gharduq shar caw mawf nya laer, nawr bi shar ma saqlaq de. Nawq nae maeq-eu gar tafler nae siqyoeq saef garkawv nuima nya ni naeqlaf laer keuv de saqlaq de. Haeqnar nawq-anr aryamq teu bifnaeq taq yaf nae kar nawr nawr guiqlanq shar nar ngar tiqpov par anr ma saqlaq de. Teunar arlawr uqshoe aer lof-aer, heugar safghawv maqmuiq maqmuiq-aer jawrsar maqdov pyeufnya laer tiq ghaq aer lafkhoer guiqlanq sharcaw lafkhoer heugar hawluf-eu deuq gharduq khawfni guiqlanq sharcaw naeq ma. Arlawr iqnan yagaq Miqyaer dawqkawq heu nar, nawr yagaq heu-aq yawqngaef-aer bipyeuf-eu gharduq maqngeur-a, bi cantae-eu gharduq mae. Iqnan aqdui haq gaq-awr nae heupaw gaq nar heupaw irdov-euq heu nar gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf nawr Miqyaer dawqkawq gaq-awr nae cantae nae daef-eu heu nar, Miqyaer dawqkawq heu daeflar-awr nae nawq-anr bi uvlanr nae dawqtawvluf-anr mawrdo dovlan binyif-ir-eu lawr. Aqdui haq binyif-aer nar jov-aer paq nga. Ircuf saevdav lof-aer Miqyaer dawqkawq heu laer yurdeuv binyif-ir ngaejawr, binyif-awr cantae-eu heu nar, Miqyaer guiqlanq caev baw-a de arlawr. Haeq heu ngae daeflar nga Miqyaer dawqkawq lawr. Uqduq shir taer siqnya-awr, aqcawq-anr cae gharduq, aqcawq-anr dawqpyaer pyaer gharduq taer siqnya gharduq nar gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf ni siqnya-awr cantae-awr mrdov shardov daefdov heu nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae arlawr. Teumirnae tiqghaq larkhaer guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq shar ma, nawq-anr tanqshar ma. Haeq guiqlanq huiqma nymrcif lof ghae-eu aryamq muiq-eu duidui aryamq lafkhoer yaer dawqkawq nymr nae yurdov-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq ya ja sawr, tiqkawv lof-aer yamaeq ya tsov guiqlanq huiqma. Haeq nawr-aq, aqdir marmar-aer ngaq haq-euq tsawrhaq yadeuq yamr paq ghae-eu jeq, artiv-anr nawqnae tsaqtsov taq-euq siqyoeq laer aer-eu jeq bisaef gharduq mae. Iqnan ngaq ha shiqshaq jir nae taf-eu khawfni, daema jav-awr nae, siqyoeq saeq-awr nae caer maqka-eu nar, maqya yaeq-a, maqya jaq-a. Siqyoeq maqsaeq taq-eu nar, daema jav-eu khawf, iqnan ngaq ha yarmof arban daeflar-awr nae, yarmof arnuiv taef myaqlar-eu mae. Aerkhawf, khoerlav juir-awr nae siqyoeq saeq nga tiqjawr, caer ka nga tiqjawr, caer yayaeq-awr laqkhaq tiq caer, yawshawr jir gharduq tiqkhof gharduq jaqdaev dawrdaev luf-eu lof-aer, iqnan Aqda Miqyaer-awr guiqlanq saflar pawnae taf-euq guiqlanq lar-ov pandzae nya-eu gharduq, siqyoeq saeq nya-eu aqbur aqli yawqha nav pyeuf nya nyi gharduq, nawr toeqciv-awr tsaqtsov naeqlawq. Heugar hawluf-eu aqbur aqli, nawq-euq zaq yawqha navluf ya hawluf-eu garmanr dawqpae jawr-eu aqgeu gar aqgeu meuq-anr jawr nae hawluf-eu tsawrhaq maqkaq, aqyawfmaf-anr toeqciv hawr nae Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq lawq. Yagaq-eu Miqyaer dawqkawq heu aqdir marmar yawler-awr nae daefdov nya-eu, candov nya-eu, mrcaw nya-eu, sharcaw nya-eu aqbur aqli nawq-eu zaqdeuq pyeuf nya nyi khawfni guiqlanq bikeuv lawq. Hawr nae haeq gar safghawr maqmuiq-eu nuima pawdzer heugar tiq ghaq jawrshar maqdov nyi khawf pyeufluf nga. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav yanar-awr yadaq-euq baqdanae, siqyoer le-eu baqdanae heugar navluf heughaq-eu nargawr bi taqler lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shaq-eu ma. Heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir tiq ghaq navluf noeqshaq khanqlan deuq jawr nav khawfni, Aqda Miqyaer-or, nawr nuisar ya-eu jeq bifnaeq lawr. Heugar hawluf-eu aqbur aqli tiq ghaq navluf pyurshuir myawqganq loq-eu deuq jawr nav khawfni, pyurshuir myawqganq-anr nawr bifnaeq lawr. Jirjov davluf deuq jawr nav khawfni, jirjov deuq buq-ir nya nyi gharduq Aqda Miqyaer nawr garma pannaeq-awr guiqlanq bifnaeq lawr laer shaq ma. Jawrshar maqdov nyi shaqluf-eu yanqluf-eu loba davluf-eu deuq maqkaq, nargawr lavsav luf-eu maqkaq, nargawr narluf-eu deuq maqkaq, jawrmuiq jawrshar dovlar-awr nae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq nya nyi keuvni Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq lawr laer shaq ma. Hawr nae haeq gar aryamq heu yamq-anr yurdov-awr nae, yaer dawqkawq nymr nae yurdov-awr nae, sheuqghae luf-eu saqlaq arsanq-anr nae daq-awr nae, gar mrcawq yawqghaq navluf, saqlaq lor nae dar yawqghaq nar khoertav khawfni guiqlanq bikeuv lawr. Haeq jawrduq paercanr heu canr nae ngaq ha Aqkaqyaq gharduq Miqyaer dawqkawq gaq doe-awr guiqlanq pyeuf-eu nya-awr, Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu jeq, guiqlanq saflar pawdzer huiqlar manrlar-eu jeq bijav lawr. Guiqlanq huiqma. Nymrcif aryamq nawq nae laeqhmq lavsav taq heu dawqtawvluf, nawq lafkhoer anaeq-awr nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr ngaq ha shar ngaejawr, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae shaq ma. Aqmeq. Aqde guiqlanq ma de saqlaq de. Teugar deuq-anr tiq ghaq bofdav taq nga saqlaq-awr heugar teupaw taiq paw nae bofdav taq nga tiq gui nae nymr Aqkaq paw nae yur par naeq nya saqlaq de laer taq nga. เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่น้องอาข่าเราต้องกล้าที่จะให้กับพระเจ้า laer boftaq nga nar, เพราะพระเจ้าสัญญาว่าจะเทพรลงมาเหนือ คนที่ให้กับพระเจ้า laer nar, gar-euq jawr taeq nga aernar, gar bif-awr nae daq-eu teugar teu-aq lawr, teu-aq lawr. Aqdui ha aqkaqzaq teu-aq nuima teu lawr, nuima tsawrtsir tsir-euq nuima khoer lawr, khoer byaerdzae nae bifpeuq-eu nuima teu javlar-eu aryamq tsaqlar luf nga laer, tsaqlar-euq mae laer aermawf nga. Aqjeq mirnae ngar nar Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq aqsurghaq Miqyaer bifnaeq peuq nar, Miqyaer tiqbyan tiqlof mqtav lar-eu khoer pan-awr nae shaevdav naeq ma laer aertaq-euq nga laer gardeuv aertaq. Teumirnae, teugar deuq-anr Miqyaer-anr jaceuq ma gardeuv haeq gar saqlaq nae guiqlanq dawqmaeq-eu maqngeur nar ghaq bifnaeq taq gar haw nae gar bofdav naeqlaf-euq teu khawfni ngeur mae de. Heughaq khawfni, heughaq-anr khawfni, haeq laer aernaeq ma guiqlanq huiqma laer heulof-aer noeqdov nae heulof-aer bofdav naeqlaf-eu teu khawfni, aqdui aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf taef-a laer lawr saqlaq-awr nar, gardeuv-anr uqshoe guiqlanq shar caw-eu nar heughaq nga saqlaq-awr, paw-aer laer kur nga aqyawf tsawrmyanr nar nar, guiqlanq huiqma laer aertaq nga hawrjeq guiqlanq shar caw naeqlaf-euq laer de saqlaq de. Nar teumirnae, nymrcif heu yamq lafkhoer-aq, heugar deuq nae nar arsaq saq ma saqlaq-awr nar, nawr dawq saq saq mawf-eu maqngeur nar tiqjeq paq jav ma laf nymr. Teunar nar laer maqpar jav nga aerkhawf nyi, arlawq, haeq heulof-aer sarkaq saq-eu yanq-eu aryamq-anr ja khawf dawr-eu maqmuiq aryamq lafkhoer, arlawq, iqnan nawq-anr bae bif-eu daq-anr jeq nae tafler-awr hawr nae, Miqyaer lawqhaw lar-eu aryamq sarkaq hawmae nyi jav nya taef-a. Miqyaer lawqhaw-eu, Miqyaer nawq-anr dawq ngaeq-eu laer aer ngae tiqjawr, yawjeq miqdzaq ngae, haeq khoergar saq-eu yanqyaq tiq ghaq mawrle ngae tiqjawr, nawq nuima-anr ghoe, ghawqshaq shaq nga ghoe laer noeqlar ngae khoer ngae haeq nawq-anr dawq ngaeq ghae mae. Maqngeur nar, khoergar tiq ghaq maeqtsoeq nanr aqma da maqbaw-eu maqngeur nar, saqyanq yaqyaq maeqtsoeq lanrma lawr, khaqdzer maqbaw nyi saqluf aqpiq tsawrmawf deuq nargawr maqlavsav nya nyi, nawr hawngae, nawq-anr ghawqshaq gaqlar-eu paq-aer, ghawqshaq gaqlar nyi nuima-anr yuir laer toeqciv laf nar, nawq-anr siqyoeq bisaeq laer mae heu arlawq. Jarlif lafkhoer jeq aer nga ngaejawr, sanrmuiq sanrbaw aqda tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur narhaq laf. Sanqpaq Yeqsur-eu ngar mq khoertav yale nyi, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrnya nyi ngar aqjeq yajanr la laer ngaejawr, nawr zanrdawq khofdawq teu dawqtawvluf-anr can te-awq laer aer mae. Or, ngaq nyir ngae nae dawqtawvluf anrcaw jir maqta laer, tiqjeq anr maqpar loq ma laer aernaeq mae. Tov nar, nawq-euq jav-eu pyurshuir myawqganq khoer dawqtawvluf-anr saqyaq yaq deuq cawba-awq. Nawr heulof cawba nar, mq khoertav nawq-eu lafsawq huiqdui dui-eu ya mae laer aernaeq ngaejawr, myavpyawq nyoeq laer gar jeq-awr caeq-eu mae arlawq. Aermawf-eu jeq-aq arlawq, nawr kharjav-eu anqdzae nae damq-awq laer aer-eu maqngeur-a Miqyaer nar. Arlawq, nawr ghaenya-eu tiv nae, nawr bifnya-eu tiv nae, nawr dzaq-eu yurdov-awr nae dzaeqlar-eu deuq, nawr nuima keuv-awr ngar haeq, yawjeq miqdzaq ngae nawq aqlaf lafkhoer tiqpar 200 ur aer-awq. Awr lawr, or saqyaq yaq deuq ngar 200 baf byanyi damq naeq ma laer aer-eu heu haeq heu khawf nyi nga lawr. Dawqtawvluf tiqpar 200 dawqtawvluf bif jir-awr nae ngaq lof khawf bif-awq laer aer maqnga Miqyaer nar lawr. Ngaq nae janrlawr janr-awq laer aer maqnga. Nawr ghaenya-eu tiv nae haeq heumyav nyi laer nawq-eu nuima keuv duidui-awr nae saqyaq yaq deuq ngaeqghae cawba-euq siqyoeq khoernar, nawq-eu yawsanr jir lafkhoer daeflar mae. Nar aqdui ha haeq heu tiq anq saqdiq bifmawf-eu nar lawr. Or ngar haeq heumyav nyi damq nar heumyav nyi ya ma laer haeq lof noeq nae maqya anr nga lawr. Or ngar arlawq, Miqyaer ngaq-anr aqjox-aer bif-awr aqjox janr-eu khawf ngir, nuima keuv-awr nae ngar siqyoeq saeq ma laer lawr. Haeq nuima keuv-awr nae Miqyaer-anr gaq-eu jeq baqdanae lawr, bif-eu heuloq nga laer mawrlar nga. Teumirnae saqyaq-eu yanqyaq-eu aryamq lafkhoer nawr maqya saq maqya yanq ngae tiqjawr, saqyaq yanqyaq deuq mawrle ngae ngaeqghae cawba naeq nya-eu khoer-aq, nawq-euq siqyoeq khoer bimyaq lar-eu bibae lar gharduq pyeuf mae laer arlawq. Heugar hawluf deuq-anr heumyav nyi paraer lanq ma lawr guiqlanq ma. Guiqlanq mar de gar saqlaq arpaq khawfni guiqlanq ma nar gardeuv hawluf yawqghaq navluf gardeuv-anr bofdav taq-euq ghaq zalar mir-a laer guiqlanq huiqma laer, gardeuv-anr aqkaqzaq-eu gharduq aryamq yurdov-awr nae heulof-aer janrnaeq laf-eu khawfni guiqlanq huiqma laer heulof-aer taq ngaq nar, teumirnae haeq gar saqlaq arpaq nganyaf khawfni yawqghaq navluf-anr heulof-aer maqde guiqlanq huiqma laer gardeuv cantae naeqlaf-euq laer gardeuv hawnaeq laf-eu laer, heugar nae nar, nganyaf-anr yamawr, yamawr nga. Gardeuv-anr jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir nar, saqlaq arpaq maqngeur nar nga laer heulof-aer lar nae ghaq bif lar ma. Nar teumirnae saqlaq arpaq-anr khawfni guiqlanq ma laer gardeuv-anr haeq gar cawqcawq taf naeqlaf-euq gar yaerdawq khawf nymr naeq-aer cawqcawq taf naeqlaf-awr nae, gar tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar tiqkawv lof-aer Aqkaqzaq-euq gharduq heulof-aer mrnaeq laf-euq mirnae-awq guiqlanq ma laer heulof-aer aernaeq ma de. Saqlaq de nawr keuv de. Nar teumirnae haeq gar nymq-mr arsaq saq ma saqlaq-awr haeq gardeuv-anr yawqghaq nav nae arsaq saq ma laer heulof-aer naeq ma nar gar arsaq saq-aer ngae dawqcar tiqbymr narhaq-anr nae heulof-aer saq-aer ma. Yawqghaq navluf-ur Miqyaer bosav luf. Guiqlanq ma Miqyaer bosav. Nawq-euq dzawrduq nawq-euq nuimawr maershuir, ngaq uvlar-awr ngaq tanqshar luf ma. Muiqshawr nuima yawshuif bilar, ngaq-euq zir-anr nawr tsiqshawq naeqlar. Ngaq-euq saflar ngaq-euq guiqlanq shardawq, nawq-euq maershuir yawtsaq yawdawr dzer, ngaq tsaq-awr jaceuq yawdawq narluf, nawq-euq maershuir yawsawr dzer taef bipyeuf lar. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr ngaq sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimya laf coer, daef-eu tiq-ir Miqyaer mirkhanq huiqlar-eu gharduq, ngaq nuima-anr tsiqshawq zmq naeqlar. Nawq-euq dzawrduq nawq-euq nuimawr maershuir, ngaq uvlar-awr ngaq tanqshar luf ma. Muiqshawr nuima yawshuif bilar, ngaq-euq zir-anr nawr tsiqshawq naeqlar. Ngaq-euq saflar ngaq-euq guiqlanq shardawq, nawq-euq maershuir yawtsaq yawdawr dzer, ngaq tsaq-awr jaceuq yawdawq narluf, nawq-euq maershuir yawsawr dzer taef bipyeuf lar. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr ngaq sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimya laf coer, daef-eu tiq-ir Miqyaer mirkhanq huiqlar-eu gharduq, ngaq nuima-anr tsiqshawq zmq naeqlar. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr ngaq sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimya laf coer.